Kgotso e be le lona ka lebitso la ntate le la morale la moya o halalelang. Amen. A re duleng fatshe. Jwalo ka kgama ha e tsetselela metsi a molatswana, ho jwalo le moya wa ka. Moya wa ka o tsetselela wena Modimo, o nyoretse wena. Ke tla ya neneng ke be ke itlhaise ho wena ho iseganya kerekeng ka baka la Jesu Kriste. Amen. Re tla kopa hore ha re le boemong bona re tle re kope fela a le mong ho lelapa ya seng a lokisitswe a tla re fe ditaba tsa boki. Hang ka morao ho moo a tle a emise gona moo kereke e tle e tswele pele. O tla boela hape a tlo tswela pele ka tse hlahlamang ha re ntse re bina sefela. O fosengwa bochabane siye singharane leko lidintweza ditakaso o ikense natelimbe lidintweza ditakaso o ikense natelimbe. Bomme le bontate, ke tshepa hore ditongediso le dihlompho tsohle di se di entswe ka ke qeta ho fihla hona ke tjena. Ha ke tsebe hore na maemo a sa le ho kae. Le bitso la ka ke Lefenya Mahao, ke ngwana wa bone lelapeng lena la Nkgono Manqosa. Ha ka pele ho nna hona le ba bararo, le ka morao hona le ba bararo. Ke la etse ke lelapa hore ke tlo hlalosa hore na ditaba tsa Nkgono Manqosa na di tsamaile ka tsela mofuta ofeng. Mme ke tla kopa hore ke santsane ke le mothating ona le tle le sekebe la makala hobane ka nako nngwe le tla bua ke bua ka Nkgono Manqosa kae ke bua ka Mmalesa Tsebologothodi. Lena la Mmalesa Tsebologothodi ke kgola re le bana ba hae re le tsebile le pele re tseba lebitso la Manqosa. Mohlomong ba tata ka morao nna ba tla hlalosa hore na hobaneng ho ile a tsebala leno la Mmalesa Legothodi. Di taba tsa Nkgono Manqosa di batla di qaleile moraonyana bohareng ba selemo sena se fetileng. Hangata re le bana ba hae ka bomong ba rona e ne e re ha re tile mona lapeng re tlo tla ra mo bona e be hore ho rona bana ba ka ke kgathetse. Jwale ebe ka ipotsa hore na mokgathalo ona ebe ke wang. Lebaka leo
re ne re ipotsa hore na ko wang ko ba ne le motho a ratang go sebetsa a sebetsa ka thata tjena jwale ha re kgathetse motho no nahana gore e tlamebe ko bana a sebeditse ka thata athe ntho ya neng a bua ka yona ha ne a re kgathetse o na bolela hore nako e fihlile ya hore ke phomole mme o la katela ga hlaloseditse hore mokhathalo ona wa buang ka ona ha se wa mosebetsi ko hore fela o bona ka ka nako ya hae ya ho furalla lefatshe le ka kwano e se e fihlile jwale ke hopola hore ditabeng tsena tsa hae ha ntse a bua ka taba ya ke kgathetse hangata o ila ba katela ha bona re sa fane ka karabo kapa re sa re letho ka ditaba tsena tsa hae re le ka hore re iphapanyetsa tsona ebe wa re botsa ka bomong hore na a ko le njwetseng ha e ba ke a le kolota ebe ke le kolotang ke tseba hore ke le patale e le hore le tle tseba hore le ntokolle ke itsamae e ne le ditaba tse tshenya tjena haholo ha o sheba hore ke nete dilemo tsona ne sentse di ile haholo fela empa jwale ka baka la botswadi le bongwana re sa batle hore a re sie so ne re sa batle hore re mo arabele ditaba tseno le tsena tsa dikoloto tsa na bua ka tsona hore ha eba ra mo kolota empe re mo patalele hore a tsebo hore a itsamaela re ne re sa batle ho kena ho tsona ne re iphapanyetsa tsona ka dinako tsohle ho tla mafelong a selemo sena se fetileng ke a kgola ha a bona re se re iphapanyetsa taba tsena tsa ke kgathetse ho ila ba le tlwaelonyane e nngwe e ntjha eo re neng re sa e tsebe re ne re bona a qala ka yona tjena e ne re ha o ila ka wa mo letsetsa kapa wa tla mono ha e lapeng o go tlo mo bona haholoholo ha o mo letseditse o na sa ga kabela ka tselanyane e se monatenyana tjena ke kgola ya ho tenetene ke hopola hore mohlala ka le leng la matsatsi ha ke ne ke mo letsetsa a mpolella hore ke re ho yana Malsa e ka ba o tswile jwang le kae tsatsing le ebe o go honna ke ka tlung wena o kae ke ga wana ke karabo ya mofuta o fenye e ke fuang ebe o tla re honna le fenya la antena ka difounu tsena tsa lona tsena ke batla ho phomola ke kgathetse jwale le busy le andua ka difounu tsena tsa lona tsena ka baka la dipuo tseno tseo ana sa di bua ho ya mafelong a selemo sena se fetileng bana ba hae ba ile ba etsa qeto ya hore ha sa le tjena Mokwena o tsebe hore o se a le tshiki mme ba etsa qeto ya hore ya pele o tla hana ona dipidisi e ne le motho a lefula high blood jwale a fuwa dipidisi tsa tsana dinwa tsatsi le leng jwale re ne re tseba hore ha sa le tshiki tjena o tlo hana ona dipidisi tseno o tla hana ho ja e le hore ka tsela e hlakileng a tseba hore a khutsufatse nako ena ya bophelo ba hae ka lebaka leno bana ba hae ba ile ba etsa qeto hore ka jwalo tla dubana le motho enwa ya sebetsang moo bo betere ko ba mo tlose mono ba mpe ba mise maseru mo bana ba hae ba leng teng ka kutlwisiso ya hore bana ba hae ba tla tseba hore ba mo tekise hore a je anwe le dipidisi tseno mme ka nnete ba ile ba fela ba etsa jwalo ba mo nka sebaka sa pele seo ile nga ho sona ke ha kgaitsedi ya rona jwale bothata bo mo re ne re betse re na le bona re na le bonnete ba hore ha o motlo sa ha hae mono o tlo hana haholo ha o mo isa maseo ya ba mothekella ka hore ba mo bolelle hore e mong wa ditloholo tsa hae ya neng a tata ho nyala o na le ngwana jwale ampe ya a o bona estlotolwana seno sa hae ka nnete mono o ile a thaba mme ha ka ba sokodisa o ile a tsamaya moo a fita a dula kgaitsedi ya rona jwala ntse a re twa batjha a ile ho hlahela mane moo estlotolwana sa hae se le ngwana teng mme taba eno ile a etsa hore ka nnete a amohele ditaba tsa hore a dule maseo ka mora dibekenyana ntse a dula mono
o ile a kopa hape hore o batla ho tla kwano hae a ka tlo hlwela hore na ho ntse ho etsahala jwang mme moradi wa hae o ile a mo nka kaneta mo tlisa hae mona ya re ha a se a mo tlisitse hae mona e ne se leto le tlwaelehileng ho yena la hore a tle hae a be a khutle hape a khutlela masego mantsibueng a lona letsatsi le ne ke gola ka bo hora tsa bo robedi moradi wa hae o ile a re hlalosetsa hore hela ke bona motho ena se hantle enwa a bontsha tsa kgathetse tjena mme mo kgathaleng ono hae a bile a bona hala e ka go o sitwa lo ho bua tjena ebe ka nnete teto ko hore a ishwe Maseru private mme ha fihla Maseru private ba ile ba mo admita mme kana ko ene ba ne ba mo admita Maseru private ba ile ba supa hore ha mehlengetse ba ile motho ana le bothata ba high blood pressure kgetolena ho ile wa itshena ntho e nngwe e ntjha ya hore o fumane hore o tshwerwe ke ka bona le bothata ba low blood pressure mme dingaka di letsa mo kenya di dripping o ditse mono matsatsinyana a ka ba mabedi a mararo letsatsi la boraro ka netona sa bata a hlaphoelwa tjena mme ha hlaphoelwa ha re ile ho yena mono re fumana ka neta sa a le hantle a bile a kgona ho bua ke ntse ke hopola hore hona letsatsi leo a neng a bontsha tsa hlaphoelwa e ne le motho a malsane le motho a buang haholo tjena ebe ha re kena ka mono o go hona a ko lengwetseng ngaka ye ya lona e go re se le ngaka bona bela se hae mme motho eno ke motho a sebetsaneng le yena o feta dilemo tse le shome kaofela tsatsi le nona mo bitsa ngaka gona a re botsa hore jwale ngaka ya lona nna ke fodile ha ke tsebana jwale ngaka ena lona e mpoloketse eng mona ebe ka thola ka makala a re hona le ntho ke hlokomelang batho bana ba batla hore ba etse tjhelete ka lona nna kgale hampe ke fodile jwale ha ba batla ha ke tswa mona bana ba batla hore ba etse tjhelete ka lona ebe ga makala ke hopola moradi ha ya bila mo a mo tsitsinya ga e ska bua haholo dinese tsena tlata di etsa ngaka hore o etsa tjhelete ka wena a empa o ile a itjella pele a re ke na le pelaelo gore lena le tjhelete e ngata ho ya ni tjhelete ena nang le yona e la mpha yona nna go iphethephethela mabaka ka ha e kwana ka yona tjhelete ena o soka o ipotsa hore na motho a ne seng a tsamaya ka stulo nyana se mona se suthimetswa ebe ke mabaka a fengana ka tsaba hore a phethele ka tjhelete hobane lo tloa mona o nka distance ya metara o isa metara tse pedi e le bothata bona bo tshabeha empa he ka nete ke la ka itshela ditaba tseno tsa hae ke ne ke ke bua ka tabena hobane ka nete ne re bona ka nete a boetsa khutile le malesa hape a ikotela le gona a sena mathata a letho mme ngaka ene se ile a re bolela hore ka letsatsi le hlahlamang o tlilo mo lokolla o batla o a ka mo observe fela ha ke ta mo observe ebe wa mo lokolla o ya hae re tlile mona re tseba hore ka letsatsi le hlahlamang o tlilo la tua jwale a tseba hore a ye hae ka bo madimame bo boholo letsatsi le ne re lebeletse hore o tlo lokollwa ka lona ke ha ngaka e letsa hape bolela hela motho ana ka o makaditse le a tseba hore o tluwe ke stroke mme stroke sena se ne se motlile le hlakorelana le letshadi kaofela lona mme o se a sitwa le ho bua re ile ga ya mona ka nnete ga ikgodisa ga fumana gore maemo ke yana anwa a jwalo o sitwa ho bua ya ba jwale ngaka hore jwale se ke tlameha hore ke sebetsane le boemo bo botjha ba hore re bone hore na re tla etsa jwang ka tabena stroke o ditse mone ka fala matsatsi ya ka bang mararo ho isa a mane ngaka ntse sebetsana le taba tsa stroke empa re ile ka bona boetse a fetwa hape a sa bile a qalella ho boetse a bua le ha nantsa a bua ka tsela ngaka e thata tjena ya ba ngaka ka mora matsatsinyana ano a mabedi a mararo a mane o go bolella hore atjhe ho latela dilemo tsena tsa hae tsena ho recover ka botlalo tabeng tsena tsa stroke e se tlo ba bothata mme ke kgothaletsa hore
ke tle ke mo lokolle jwale a tlampa a okelwa hae re dumelane le yena a bolela hore ka letsatsi le hlahlamang o tla a latua a okelwa hae letsatsing lena leo a neng a tlameha hore a lokollwe ka lona ngaka ile ya ga ha itlo mo sheba hoseng ya ba o betso wa makala hape a fumana a phitwe ke stroke kgetong lena e se taba yane ya lehlakore empa se mo tlile mmele kaofela ka mantswe a mang o na la unconscious o so bona fela ele motho fela o bona go wa hema a sa tsebo o phamisa le mahlo ele bothata bono bo jwang me ka morao re ngaka re hlalosetse ditaba tsena o ile a re bolella hore ho latela boemo bona bo botjhabo so mo le teng o nka le taba di le mo tsa hae bona o sa le di mo kae na le 94 a ba o bolella hore e se tlo ba bothata ka nnete hore a recover boemo bona ba leng ho bona e bile ho kana wa etsala gore a ka nna nka dikgwedi tse tsheletseng ho isa ho selemo kaofela a ntse a le unconscious me ka tlasa boemo bo jwalo e re nke bona hore na ha o no ba le pheto ke tla ga bona ho sa be le pheto me ka matsatsi o ile a etsa qeto ngaka hore athe ke tatama hore ke mo lokolle a ntse le boemong ba tsela ena a ya hae a okelwa hae fela ke tla etsa jwalo ka condition ya hore le mo batlele a professional nurse e tla tseba hore e dise boemo bona ba hae letsatsi ka leng e le hore hae ka ha ba le bothatanyana bo bong bo sa tlwaeleang jwale eo a tla tseba hore a nletsetse ke tseba hore ke mo lapeng ko thusana ka mo e bang ho ka hlokahala hore ke thusana ha ho so le jwalo ka nnete re ile ga pholatsa ga fumana mofuta o wa nese wa nang wa ka nnete re ga fumana hey ngwana batho a pelo entle a nang le boitelo bo ikgethang o entse mosebetsi ono matsatsi ke a kgola ene le ka dithoha a ne a tloa mona ba ke opela hantle o fihlela ka di 12 tsena tse nkgonoma nkosa a re sileng ka tsona a le ka hohle hore wa mo thuisa mme mo ba ho ba le mathata ona a ntse a buisana le ngaka a molella hore ke bona tshobetsinyane e itseng e ka ba mo ke etse jwang e be ka nnete wa bolela hore na ho etswe jwang ke a kgola letsatsi matsatsi a ka ba mabedi pele a re sia re ile ka bona ba le bothata ba motjheso o ba modimo tjena ya ga ha ho ba le motjheso ona hodimo ya ba re bolela hore ka nna ba o na le infection ho batluwa meriana ya ba o batluwa meriana ena infection ka nnete infection eno e ha ba ene le yona ile a bona la e theohile mme o ithobaletse hantle letsatsing leno ya re ka Sontaha ga bona ka nnete ka kare o batla a le beterenyana mme ka Mantaha hoseng ka moreo a neng a robala ka ho yona o na robala le kgaitsedi ya ka le ngwana mmangwana wa ka hare ho yona ka mo ya ba di horeng tsa boseng ka kgola ka bo 6 o'clock kgaitsedi o ya rona o le ka ho mokupola batla ho bona hore na o ntse a ya jwang ka bo madimabe ha mo sheba o bone a sa hemi ha wa motshara a fumana hore a khona mothena wa batang ya ba ka nete o jetsa moholwana rona le mo fumadi wa hae mona hore a khona ke bona ntho sa tlwale ya mona ke bona maemo a le yana mme ba ile ba ya le bona ba bona ga o ka nete e bophelo bo so le siyo mona ya ba ka bo hora ya bosupa nese ya fihla le yana ka maswabi ya maholo o ile a confirma hore ka nnete bophelo bo sa le yo mona ya ba ho letsetswa ngaka yane hae ya tla ya ga ha e fihla le yona ka nnete a tisa ditaba tseno hore ka nnete nkgono Mankosa o se a re siile ka botelele le bokgutshwanyane le bomme le montate ke ditaba tsa nkgono Mankosa tseno tsa a ileng a re fa tsona ke tempe ke hlalosa hore ha o sheba ditaba tsena tsa hae ho tloha mane mo ke itseng ke qadile ngwana teng
bona ga le bana ba hae ona santsa go bontsha hore ka nnete o sa se mmogo le gona lefatsheng lena o bona mosebetsi wa hae a o phethile mme ka nnete ha re ka ba ga makala ha ditaba tsena di etsala haholo motsotsong ona o la sa a le unconscious ka ona sa o tla pelo haholo ha o tseba hore na ene le motho a mofuta jwang ya ipuelang ha o so bona jwale a se a le mono diphateng a thotse fela ho sena ntho ka e bua ka nnete ona o tla pelo mme ke ntse ke belaela hore la re sa ka e bua ga le bana ba hae e mong le mong a santsa re we ha kampa a iphumelela ha o sheba matshwenyo a ana le ka ha go bona ka hona bo mmele bo ntate ke tempe ke tlhalose ha ke tsetela hore ka nnete o ne a ile a leka ka hohle hore councilor hore re itlhophele boemo bona bo re leng ho bona letsatsi la ka dino mme ka nnete ke re ho lona o sebeditse o tsamaile tsela o re hodisitse ha eba motho ena o re hodisitse dilemo tse 50 kaofela molekana wa hae a santsa le sio ka nnete o ntse mosebetsi o matla ka tsela e tshabehang ke re hangata ha o sheba hore ha ka ga bana ba hae ba supileng o no ena le bana ba 5 ba bashanyana ebe ke re bana ebe mogadi yo wa le go thodi o tsebile ga go hodisa magabele bashanyana bana ba bashanyana a ba laole fela mankosa ka mogwene le yena ai ona tjanya motho tseleng ha ke hopolele ka motsotso le haele o le mong ana ka bitsa mong wa boga ngwana gona ka pa bondata gona moholo a ga go le tlo khalemela ngwana e ona I khalemela bana ba hae a sa competition o mang le mang mme ka nnete ke pele ke kena ke sa e ho ditaba tsena tse ding ka nnete ke re ke a leboha bondate ba tsamaisi bo mmele le bontate hona le koloi ya Noah ya dinomoro tsa A709 BBG moya yona mpa e potlakele o silantsa laitile mabone bo ntate le bo mme re a lebo re kena jwale ditabeng tsa kereke ke tlo le kopa ntho e le nngwe mme le tle le mmamele le nkutlwe hantle ditaba tsa Memankosa re di bolelletswe re di utlwile ke go jwale ya hore ne le motswalla lona le ne le etsang le ne le sa etseng e se feletswe ke nako e setse mona ke ya hore fela tshaba sena sa modimo la le se bona se ditse mona se nyoruwe se hloka o tla utlwa e fangedi ke o bolela hore lona bohle ba tlo bitswa ba ba le sebaka sa o tla mona ha go eleng ditabeng tsa e fangedi tsa hore na mang ha reng ha ska reng ha e sa letsa rona tseo ha ke re ho jwa mme ke rata ha le nkutlwa e bile re tlo etsang jwa ka lebaka lena bo mme le bontate re tlo kena go lona tshebeletso ya kereke ha re itukiseng re keneng ka matla mme ne ke lebeletse ga ke ntse ke bua be sentse le bina ho utlwala hore hlile sentse le le teng bina nkgora se kutlwa gore le teng
Re kopa re se re fumana hore a le mong ho ba batjha a tle a fane ka matsediso a le mong tswa mokgatlong wa batjha ba kereke ya Evangeliki Lesotho ya Afrika a fane ka matsediso ba batjha. Fellow, re kopa le go tshwanyane. Ha leboha bomele bontate le una phutho ye kgabane ya buang mona ke Mamputu wa Moketa ke tsamaya le Memadibuseeng Ntolwane ga ba tsamaisi ba batjha mokema mona ka tsatsi lena bomele bontate re tlile moketeng o moholo wa nkgono Mankosa ho tla keteka le phutho ena e kgabane le setjhaba sohle ka hona bomme le bontate re tshedisa lapa lena la Hamahau le bohle ba amehang bomme le bontate nkgono Mankosa hanyanyana bonyanyaneng ba rona ne le nkgono ya ratang pina ya ratang dintho tse ntle ka mehla ya hodisitseng bana ba hae ka tsela ena hodisitseng bana ba hae ka yona ya ba rutileng ka tsela ena ba rutileng ka yona bomme le bontate nkgono Mankosa bo nkgono ba bangata ba ile ba tsamaya ba mosiya bo nkgono Mmupa le ba bang kaofela ka hona re le kereke re tshisa lelapa le bohle ba amehang ga leboha Re le ba batjha re le bila haholo re kopa a le mong ho basadi ba kereke a fete a le mong ho basadi ba kereke ya Evangeliki Lesotho.
ya bua le lona ke mme Maleshone no tlase ke rakaneng ya Mokema Alexa basadi ba kereke ba re ke go lona bona ka lefule sehloho ke tla o amoha se ratwang ke mahlo a hao o se ke wa lla le ha ile ho bokolla o fielwe o ntse o kgutsitse ba re ke re ho lona phutheho e teng kwano ke reke Fankgedi Lesotho e borwa ho Afrika ditho tsa bomma bana tshedisehang baratuwa nkgono Mankosa o ne se a hodile o tsamaile leeto lena o phethile thomo ya hae o modimo a neng a mo romile ka yona lefatsheng nkgono e ne le mosadi ya mata ka hare ho kereke Fankgedi Lesotho mme lona bomma bana ga tseba hore le se le kgauhile letsoho le leng ha ile mona nkgono a se a kgephuile hobane setulo sa hae se sena motho a se dutseng mme ka hona nkgono ha o bala Besalema ya pele e re ho lehlohanono motho ya sa duleng mekgatlong ya basomi hobane molao wa modimo o nahana bosiu le motsheare nkgono o ne a le jwalo o ne a tshwana le sefate se hlomilweng pela metsi a kollang se behang ditholwana tsa sona ka nako ya sona nkgono o ne a phetha dikano tsa hae ka dinako tsohle re hopole ka selemo se seng ha ne bopulo bona ba hae bo qala a patala a ntsha dikabelo tsa hae a kata ho ntsha kabelo be ke tla mo tlo ntsha kabelo hape re nkgono o ntshitse kabelo selemong senana o boetse wa entsha ha ke kgutle le yona ha e baneng se ke ntsheditse selemo se ke bopaki ba go ke se ke ntshetsa setla ka hona tshedisehang bafokeng tshedisehang ke reke ya Fankgedi Lesotho ba ratuwa le metswalle tla lebo Fankgedi ya Jesu I pray to my love I pray to my love Re tswela pele bontate le bona ke ya qama ka mona ke bona bana le bahlankana ba apere jwalo ka batho ba neng ba ya Christmas mme taba eo re tla etseka mo re tlo etseka teng le ha o le jwale bana le bahlankana sebaka sena ke sa lona Ako bene moya wa ka bene la Jehova bene moya wa ka o mororise Ako bene moya wa ka bene la Jehova bene moya wa ka o mororise Ako bene moya wa ka bene la Jehova bene moya wa ka o mororise Bomme bontate lebitsong la mokgatlo wa bana le bahlankana re na le temane re tataisang reng ha ile rona re tla tisetsa thapelong le tshebeletsong ya lentswe ha ile rona re tla tisetsa thapelong le tshebeletsong ya lentswe fana bokenya diketso kgalo ya botshela temana bone jwale ka jeno tjena re le mokgatlo wa bana le bahlankana re re lentswe la modimo la re kgothatsa ka mehla le re godisa hore motho a le Christ ke mopo e motjha tsa kgale di fitile bona tsohle di ntjhafetse re boleletse hore mme Mankosa e ne se le motho e motjha ne se le mopo e motjha tsa kgale di fitile bona tsohle di ntjhafetse ha sa a le ka hore ke reke hore ke rata ho sala ho latela morena Jesu Christ morao mme motho a le Christ a molatetse e se le wa Christ ya sala wa rona ra leboha amen Bomme le bontate ntate ngwana re kopa bomma ba tukise bomma bana sa ka sala jwa he re kopa mabana yo sengwa phalisha popa mabana e mong e sengwa phalisha o tsara re kopa tshwarelo jo
ne se ke potlakile haholo se ke atetse pele re kopa mme a le mong tswa kopanong e Katolike mme a le mong wa kopanong e Katolike a fete mme wa kopanong e Katolike a fete dankie Bontate di dumediso di se di entswe mme ke ikamahanya le tsona ya buang mona ke nkgono mama hao Ntlibi Lefenya ho tloha Mahwenyeng le sentse le bona ka seaparo hore re ba Catholic mona re Mamankosa o sebeditse Mokwena o sebeditse re a o lesa o tsamaya ka khotso o re hodisitse re a leboha ra leboha nkgono re lebile haholo nkgono ra leba mogatuwa dankie nkgono bo mme le bontate ra leboha bo mme ba Katolike re lebile haholo mme le fenga ra leba nkgono re kopa re hateleng pele bo mme le bontate re keneng mokgatlo wa bo mmabana jwale mokgatlo wa mmabana wa Alexa re kopa a le mong wa kereke ya esenya popa tshwarelo ye mong a tshang kerekeng esenya popa a fete hlompha mme moruti le consistory ya hao ke a hlompha ntate Moledi le lekgotlana la hao ke hlomphe phutheo yohle ya ntate Modimo empa ka hodimo dintho tsohle ke hlomphe lelapa lena la heso la hama hao lebitso la ka ke Mamoji Letsapo ke hlaha Mabotu kwana empa ke rapela parishing ya Maserulex malume Mankosa ke a mo tseba ha ke fihla mona ka hara lapa lena la Letsapo
ke mo tsebile e le malome wa ka e bile e le motho a ratang thapelo a ratang phutheo ena ya bomma bana ka ho fetisisa ke hopola ka nako ye nngwe ha ne a kula jwale a batletse matsoho lapeng mane ha ntate Nkosi ena o batla o tla ha hae na malume Mphanya o tla re o kae ha hae ha o sina motho ya ba ke re empa ha re hane ha o ya hae ke kopa hore na ko batlela moruti a o tlisetse selallo pele a re ke ngwana kgaitsedi yaka nka thaba ya ba ka nnete re ya tsamaya re tlatsane le Memalchesa le mmeno a pela ka ho batla moruti a tlo fa malume selallo thabo yeo malume ana ba e thabile letsatsing leno na ga ngwaneso le ha modimo a ka mpitsa letsatsing lena ke tla tsamaya ha monate empa morena modimo o la a mo boloka ho ba nako ya hae e ne e soka ba e ba yona a mo boloka ho fihlela hona jwale mme ha ke le tshedisa ba khwele difeleng tsa Sion ke kopa ditle lo sheba sefeleng sa 420 a motso o mong ga lebo ke phahloha ke letswalo ya cha e feta le kutlo ya motho re kopa motsamaiso wa bomma bana wa kereka na Mokema motsamaiso wa bomma bana wa kereka ya Mokema a fete kaofela ema re tsholetse phutheho kaofela ema re tsholetse re rata Alexa ya rona ke a le dumedisa bomme le bontate le bitso la ka ke Mmatshweu Nyoko ke nna motsamaisi wa kerekana ya Mokema mokgatlong wa bomma bana empa ka hobane ke monyane haholo ho nkgono le ha ke ne ke le motsamaisi wa hae tjenana ke tla kopa e mong wa bomme ba tsamaileng tsela ena le nkgono Mahao hore ke fena sebaka sa hore a ke a re letho ka nkgono bomme le wentate ke a leboha ke nkgono Selina Mafandiri nna a media Mahao re tsamaile nako e telele le ke mo fumane ena e sentse le mabana mme a re kgothaletsa mokgatlong ntho e ke rata holo wa ke rata o bina o nang guta dinoto nkgono a re hela wena la hae solidi a go bile noto ha o le bomme ka nnete ke re rona ke le ke re kana a Mokema re mmone ka nnete hore khala kula
o dilemo e se dilemo ke mpa fela ke fana ka temana ena go bana ba hae ka saleme a mashwabedi a ntse supileng ka temana ya bone mpalla ngwana naka ntho e teng eo ke ratang ho e bona ke go ke hlola ka dunya yo fa ka mehla mme a medi a mahao o na hlola ka dunya yo fa ka mehla le bona bo mme ha re etse jwalo la se re khathetse go tsofetse o batho ba ba tšhatlo mo khatlong ona a se ba ho monate o monate o nkgono bona go ba ha re buile ka batho re bua ka lentswe la modimo fela ha o bua ka motho re bua ka tema ya fela ho bina nna ka nne ke rata ho bina he mme a bedi a he o mbinetse he mokwena eo wala le go thodi wa ba hantle ka mo ka boteng o tletse ke setse ke nna le khekwana bo ka bona ke tla o binela bo mme ha o le re ha re tshepa ha le ntumelo ya rona bo mme le bo ntate re tle re tshwane le mme a bedi a tjenana a bileng a shwela moreneng ntho e teng eo a la rata ho ntho e teng e ke rata ho e bona ko re ke hlola ka dunya yo fa ka mehla nna me di ama ho o thotse a ntsa hlola ka dunya yo fa ka mehla ke a leboha nka mme mangata re a leboha morena wa marena re a leboha morena wa marena re a leboha Bomele bontate re a qetela jwale re kopa mookamedi wa bomma bana ba sa feta mookamedi wa bomma bana a tla ba sa feta thank you Sheba Yeso se papano sa holhota ke di basa masidiso mo kame di arena o se basere se shoka. Ke a leboha bontate le bomme ke kopa hore ke tle ke imatahanya le ditumediso tsohle tse seng di fetisitswe le bitso la ka ke Dimpho Thamai haeso ke ka tla lapeng ke ka tlasenyana ka mona ke le tswalwa la gona mokema mona empa boemong bona ke bua ke le mme Veronica Matebelo le boela ke hlaha ka hare ho parish ya Madimong ke mookamedi hona teng ka hare ho Presbytery ya Berea bontate le bomme ke a tshepa hore ra bona hore nkgono Mankosa o na se a hodile mme ka hona ke rata hore ke tle ke re ho lona bana ba nkgono Mankosa le lebohe le go boka modimo ka hore ebe le siwa ke motswadi ka dilemo tsa tsena tseo le seng le go tsona hobane le se le hodile haholo e le hore letsatsing la kajeno le haeba le alla lella hobane fela e le motswadi wa lona empa o le hodisitse rona ba bang ke a gola boholo ba rona re setse re di khutsana re sa le banyenyana haholo mme letsatsing la kajeno le lokela hore le boke Jehova modimo hore ebe nkgono Mankosa o le sia a di dilemong tsena tseo a leng ho tsona
fankgeding ya Luka ho thwe ha ho sefate se monate se ka behang ditholwana tse mpe, ha ho sefate se sebe se ka behang ditholwana tse monate, empa sefate se seng le se seng se beha ho latela ditholwana tsa sona, e leng hore ka hare ho rona ka monana ha re bokane letsatsing la kajeno re a bona ditholwana tsa mesebetsi ya Nkgono Mankosa eo e leng hore o e sebeditse lefatsheng. Nkgono Mankosa o itshebeleditse. Nna ha ke ne ke tseba fela hore ke mmabana ka hare ho kereke ya Fankgedi Lesotho eo e neng ile hore e ne le setho se matla jwalo ka ha o ntse ho bua, mme mesebetsi ya hae ke yone ena ya letsatsi lena la kajeno hore ebe re kgobokane ka bongata bona bo bokana letsatsing lena leo e leng la hae la ho qetela leo re mo feletsang ka lona, mme e se e ka re bophelong ba rona ha fela Modimo a ntse a re file bophelo re ka ba difate tse beileng ditholwana tse monate tjena, re tle skebe ra ba ditholwana tse ileng hore ka nako ya rona ha re se re tsamaya lefatsheng ebe re se le re difate tseo ileng hore di fufugehile, ebe re difate tseo ileng hore ditholwana tsa tsona ha di sa jeya, ditholwana tseo ileng hore di sena thuso e se bile ka re difate tseno re ka di rema. Ha ho le jwalo re se re lakaletsa lona bohle hore ke rekana ya Mokema parish ya haeso ya Popa ke a bona hore le tjhaya le sa tswa boella, e se ka re ntate Modimo a ka phamisa letsoho la hae. Ke a leboha. Uri o sa ikgethetse motsotso wa hore thusa o bana ba hae o tletse ratole nang ho fela mo komendi orena o tsima se hloka. Bomme le bontate mokgahlelong ona re kena ka hore ho thuto ya kereke, jwale re kena ka hore ho nako ya thuto. Re kena ka hore nako ya thuto. Mamelang jwale. Mamelang jwale ka pelo yohle le ka hlompho. Palo ya lentswe la Modimo. Lentswe la Modimo kajeno re le bala testamenteng ya kgale bukeng ho Deuteronomy kgaolo ke ya 34 re tlo qala ho bala ho tloha ka temana ya bosupa. Lentswe la Modimo kajeno re le bala testamenteng ya kgale bukeng ho Deuteronomy kgaolo ke ya 34 teng re tlo bala ho tloha ka temana ya bosupa. Mohla moshea shwang o na le dilemo tse 120. Mahlo a hae a ne a eso fifale, mme matla a hae a ne a eso kokobile. Bana ba Israele ba llela Moshe makgwatateng a Moabi ka matsatsi a 30, matsatsi a dillo le a bofifi ba Moshe. Aba a fela ha ile Joshua moranone o ne a tletse moya wa bohlale hobane Moshe o ne a meile matsoho hodimo bana ba Israele ba montlwa ne ba etsa jwalo ka ha Jehova ana laetse Moshe. Le hodimo le lefatshe di tla feta, empa ha ile dipolelo tsa Modimo di keke tsa feta. Re tle re emeng re bina ka matla, re tle re emeng re bineng ka matla
thoko ke ya 363 ka ditemana tseo tse pedi fela tse qalang 363 ka ditemana tseo tse pedi fela tse qalang. Ruriling hapile pilu rifasi lelitlela ki upa buruku kiseka miyoho hakise dilehu pula. Ke le dumedisa ka lebitso le legolo le matla la Morena le Mopholosi wa rona Jesu Kriste ya re hatetseng lefu a re siela bophelo bo sa feleng. Lebitso la ka ke Jeanette Mabakwena Letsie. Ke moruti kerekeng e fanye di Lesotho e borwa go Africa Alexa Matedile. Ke a ameha ka ga lelapa lena. Me matsale wa ka me Mofuta Legotodi me Masitho Letsie ke ngwana bonkgono Tsebo, ke ngwana bonkgono Mankosa. Ke ema mona ka sebete hobane ke ile ka ba le lehlogonono la gore ebe nkile ka kopana le yena ka letsatsi le leng a mpitsitse Handate Nkosa ka ditaba tseo a neng a lakatsa hore a di bue le nna. Me ka lebaka lena ke tlile ke titima, ke na le mosebetsi o moholo wa kereke. Re tlo tshwara mokete wa Presbytery Matedile kwana, jwale re na le moketjana o go yentseng Mafeteng mane
ho bokeletsa hore re tle re etse mokete o hantle. Hono se bobebe hore nka fihla empa ya ba malome salang wa ntetsetsa wa mpolella hore motjhana na o tla ba teng. Ka lebaka lena ka utlwa go le hotle hore ke tele tsohle ntate Nkosi, ke ba siye badumedi be ke re ke tla ya ke titime ke kgutle. Pele ke tswela pele ka ditaba ke mpa ke re lona lelapa la Bafokeng ho wele pholo ya qiqita, ho wele mothohadi. Mohlomong ke sefate se welang le ne le se le itshireleditse ka sona ka moriti wa sona. Mpa ha nako e tlile sefate sena se a wa, mme moriti o ha o sa leyo. Dipelo tsa lona di tabohile, maikutlo a lona a farasitse, hobane ke tshiya ruri moradi wa Lerothodi ha fihla ka ga lelapa lena la Bafokeng. O ile a bontsha hantle hore kgodu e tswa mokopung, a bontsha taba eo ya boetapele hore o tswa ka ga lelapa la borena. Mme taba eo a etsa hore e le tshwaetse Bafokeng. Monko o wa hae wa utlwagala wa le hahlamela, mme monko o monate ha motho wa utlwa wa o hema wa bososela, ibile wa qamaka hore o hlaha nqa efeng. Hobane ha ka fihla fela a dula, empa o entse tsohle ka Kriste a mo fa matla ka nako ya ho phela ga hae. Ka hara kereke ha utlwagala hore o teng, mme kereke e hlalositse ditaba tse ngata mona ka hore e fela ruri ba lahlehetswe. Mose mohlanka wa Modimo ka letsatsi le leng o lokela ho arwana le setjhaba sa Israele. E ne e le yena moetapele wa sona, a neilwe lere letsogong la hae hore a tsamaise setjhaba sa Israele. Empa Jehova Modimo wa rona ha nako e tlile, Mose mohlanka wa Modimo o a tloha, o sutha ho Israele yeo a neng a le go yona ka dinako tsohle, ka dikeletso, ka kgalemelo. Hobane jwale lentswe la Modimo le ne le dutse ho yena ka dinako tsohle. Thomo eo a e abetsweng ke Jehova Modimo ha sana le sebaka, a etsa ka boitelo le ka boitebalo. Empa ka nako eo setjhaba se ne se sa utlwe, setjhaba se ne se utlwa ka motsotso o so kae, ebe ba boela ba ikgutlella dinthong tsa bona. Empa na qophella ho ba isa ho Modimo.
le ha ka nako e nngwe go no go etsahala gore ebe wa tenega a utlwa bohloko ha ba ntse ba ewa ba sitwa go utlwa empa a nna tswela pele mohlomong le yena nkgono o entse tse ngata ka hara leloko lena mo a tswalang teng isita le mona mo a ileng a abelwa teng ka lenyalo ba bangata ba tla gopola tseo a ileng a di bua ba bangata dipolelo tsa hae ke hona di khutlang hobane ka nako ya lefu jalo ka Israele ha mohlanka wa modimo a sitile go kena lefatsheng la pallo a ile a hlwesetswa thabeng ya Pisga gore a bone lefatshe lela le ho yena a kekeng a kena go lona a le bontsho fela gore ke lane lefatshe le abetsweng bana ba Israele gore ba tle ba le ruwe lefatshe le kollang lebese le dinotsi a le bona fela a le go jana o le bona jwalo hobane Jehova modimo a mahanetse o feta a ga se wena ya tla isa setjhaba sena teng wena o keke wa fetela teng empa mohlanka wa ka Joshua ke yena ya tla fetisetsa setjhaba sena teng mohlomong ba fokeng ka ga lelapa la lona ha e sabe mohlomong enwa ya wang ene se ile yena yo e leng qhoku yo e leng yena mosala le dikhutsana yo e leng yena kakapa yo e leng yena ya neng a etsa tsohle yo go neng o se utluwa go yena ho botswa ditaba ha di le thata a tsebe go gagolla moshele ana le dilemo tsena tse ngata jalo ka ena nkgono ana ena dilemo tsena tsa mashome a robong le metso e mene wa gwana le bophelo ka dilemo tsena empa ha batho ba hlwelletse mo ho tlo moshele ka nako ya o ya dilemo tsa hae mahlo a hae a eno so fifale o ne o ena le dintho tsa wana ngaka tseba o di etsa o ne a ntse a tseba gore a ka etsa mosebetsi a ka tataisa taba ena e re le ya motho a ka ba a hola ha hona mohla o thweng ho lokile Israele ba lela Moshe ka kgwedi kaofela bosiu le motshehare ba lela moetapele ena wa bona ba gopola tseo a di entseng le bona tse ntle ba gopola boeletsi bo a ba iseditse bona me go gopola ha mofuya molemo ke le hlogonolo ke moqhaka ruri hobane banna le basadi ka nako ya go tloa ha bona lefatsheng ka nako ya go sutha ha bona batho ba bang ba re ga tla ga phomola re bila re tlo phomola le dikelello ka lebaka la dintho tsa bodutu tseo ba di etsang ka hara malapa pontsheng ya bana ba bona pontsheng ya setjhaba kaofela motse o kgotse o tsielehile babile ha o na le motho ya tloang lefatsheng ya molemo ka ga setjhaba batho ba bang ba re ha o modimo ho jempebe ho ile nyeo hobane o re dubile ka boshodu o re dubile ka leshano ka ga motse o re dubile ka wa gola leloko jole enwa yena o sebeditse ka matla ho le kopanya lona leloko hore ka ditlanta tsohle re bona taba yena hobane jolo ka ha ke boletse kgodu itswa mokopung re bona ntate Nkosa ka dinako tsohle a ya le mafung ha re wele ka phatla le hona mphaki kwana wa fihla a
tlo re tlamella jalo ka mogolwana wa fihla a tlo re thoba nkgono a bua le yena ke motho ya boulelang lelapa la habo ya boulelang bana babo a sa dumele mpolelo yeo e reng leloko ha le abaneng le a timela le a fela ana konyena yo e reng boloka tsia ena boloka hoku ena re tluile hohle mo re twang ka lebaka e molle mo ngale sebakeng sena ona le nalane yeo a e jere ke re kana ko ena ha wena o santsane o ne we sebaka ha wena o santsane o phela ha modimo a santsane o file monyetla wa ho tswa le go kena mme ka matla ka dilemo tseo Jehova modimo a o adimileng tsona bo nkgono Mankosa ba tloa nakong ena re tsielehile ba tloa nakong ena re le maqakabetsing ao re bonang bana ba rona ba tšhabana ha yena ba ipupeditse ka hara nkgo ya jwala ba ipupeditse ka dithethefatsi jo ha la hlaelwa ke mofuta o tsena wa motho ka nako e re phelang mo yona yo bana ba rona ba ikwalla le ka dikamoreng tseo re ba neileng tsona gore ka hara matlo a rona e be dikamore tsa bona tsa boroko bana ba rona ba kokotelwe ba inotlella ka hara dikamore ha o tsebe hore na o ntsa bua le mang ka nako eo bana ba rona ba bua le batho ba o ka nako ye nngwe ba ba fa mesebetsi ya hore ka bosiu bona re tlameile ho lo qhaqha lebenkele la motho a itseng ka bosiu bona re lokela ho lo bolaya motho ya itseng re sewa ke bo nkgono Mankosa ka nako ena ho tletse dipolayano re hlekefetsana maqheku ka dilemo tsa hae tseo a kwarobalang ana le tsona re bona maqheku a hlekefetswa ka motabo ke ditlolo le ditlolwana tsa bona merere ka nako ena jalo ka mohlamose a llelwang re mollela ka dilemo tseo hobane re o isitse ba bangata leseding la efangedi hona le banna le basadi ba ileng ba kgahlwa ha ba bona a tswa ka hara motse a titimela tempeleng ha Morena sa mo file sebaka a sa tjhaoletsa hona ka nako ena e re leng ho yona re entse modimo wa rona spare wheel re ya ditempeleng ha nako ya mabaka a rona ha ile ka mmoho ditempele tsa Jehova modimo di omile ha di na batho ha o ka sheba tempeleng eo e kenang hore na le santsane le bangata jalo ka mehleng ya bo nkgono Mankosa na le sale bangata tempeleng eo e kenang re phela nakong eo batho ba tletseng ka boikgabi re phela nakong eo batho lentswe la modimo le ba borang re phela nakong eo bana ba rona ba sa yeng tempeleng re ba siyang ka hara matlo a rona ruta mohlankana tsela a sa le monyenyana hobane le ha se a tsofetse a keke a ikgeloga re kolobetsa bana ba bangata ka nako tsohle ha ba yo tempeleng hobane re ba tsietse le mesebetsi ka hara matlo a rona batho ba ya tempeleng ka jeno ba ya tempeleng jolo ka eka o ya check-upong a ke ga o le ngakeng mola o balwa o tlo tla ka lebaka la bolwetse bona ba hao o tlo go khutlele check-upong ka letsatsi le itseng batho ba tshakela tempela modimo ka sebopego se jwana ke ka lebaka lena re bonang ka nako ya temo le ka nako ya ho hlaola re bona go tsona le banna le basadi ba tswang metseng ya bona ba jege megoma ba etswa ba lokofola ba
ba etsa ka Sontaga ba etswa ba lo iketsetsa mabaka jalo ka ha wa isala letho basadi ba jaga dithoto hlogong ka dibate ba ya nokaneng o re ke sana le sebaka ha isale ke kgangwa ke le hola di tla dula di le jalo dijalo tsena tsa hao di tlo beya meketšanyana mekotsolane ya pone hobane ha o hlomphe Modimo tšhainyana ya hao e tla o ba ya motasallananyana o tlo bona o jetse ka lekopokopo o kotula lekopokopo hobane ha re hlomphe Modimo e ya kae baneng re sita o kgalemela bana ka jeno hobane re sita o bala le Bibele fela malapeng a rona re sita o isa bana ba rona ho Modimo ka nako yeo Jehova Modimo a santsane a re file bophelo ke ka lebaka lena diqholotso di re bokanetseng ke ka lebaka lena re o tlueng ka lepega batho ba jere cancer ya mefutafuta ba bang ke di-high blood ba bang ke ditswekere ba bang re jere re kakatetse hobane re sitilwe re sita o hlompha Modimo re sita o mo fa sebaka maloso yana a re bokanela ka nako ye nngwe re be re iketseletse ha re tshwanela ho ya ditempeleng eba motho o wa kula o tla kula e le nnete hona le nako ya o tla lakatsa o ba utlwa ka baka o kganna ka kerebae o isa tempeleng hobane re tloetse o fa Modimo sebaka re fa mabaka a rona sebaka ho feta o fana ka sebaka ho Modimo mosadi ya bitswang Dorcas o a lelwa jalo ka nkgono Mankosa o a lelwa basadi ba re o na re rokela ba bahlolwadi ba re jo e ka ba re tla etsa jwang ba bua polelo ena ho moapostola Petros ba re ho Dorcas o na re etsetsa hona le hona ene le mosadi ya molemo ko re kgutlehle ha re kgutleleng ho Jehova nako e sa le teng ha re bokeng Modimo wa rona nako e sa le teng re rapele Modimo ha o tshwanela le ha o sa tshwaneleng o ba o itadime gore na ruri o ntse o tsamaya hantle le lelapa la gago na ruri mo o leng teng o utlwa ka go nepaetse ha o ja o kwenya o utlwa ka bana ba kae ba ba nkana ba sebakeng sena bana beso re lahlile le boikarabelo ba gore ke qalego ya selemo jwale re tshwanela ho bona gore re lefella bana dithuto tsa bona dikolong tse fapakaneng re tshwanela ho bona gore re ba thusa gore re bone gore le diaparo tsa bona tsa sekolo di nepahetse batho ba bang ha ba tsebe letho ba lahlile ba tluile ka hara malapa a bona empa nkgono Mankosa o na bokelletse bana ba hae a dula haufi le bona a bona hore dintho tsohle tse ba lokelang di hantle ho bolopa ha mofu ya molemo ke hore re bolele dintle tsa hae tseo re di boneng ka mahlo re mpa re tseba hore le kunutu la hae le Modimo wa hae ke ntho e tibileng hore ruri tseo a di entseng ke tsona tseo ruri di tla etsa hore a bona sefahleho sa Jehova Modimo hobane lefu ha se thato ya Modimo lefu ke ntho yeo Jehova Modimo a mpang a e dumeletse ka lebaka la rona lefu ha se thato ya Modimo o le dumeletse fela hobane re ikgethetse lona re le batho ha re neilwe jwalo bophelo bo sa feleng ke ka lebaka lena ka lebaka la hore rata a re buseditseng gona ka mora wa bona Jesu Kriste ya ileng a shwa a re hatela lefu a re siela bophelo bo sa feleng e le gore dipakeng tsa rona le Jehova Modimo dipakeng tsa rona le Modimo ke Jesu ke yena yo re mo bokang re mo rorisang ka dinako tsohle Modimo wa rona ka Jesu e le gore re tshwanetse ho itumella gore re batho re ba Kriste mme re etsa tsohle tlotlisong ya lebitso la Jehova Modimo ka dinako tsohle ha re tloelletse mofuta wa hao o tloelletse le bana ba hao o sempa ka lehare o sita o baballa le o boulela mofuta o Jehova Modimo a o fileng ona ba godisa ba sa le banyenyane ba tsebe Modimo
bhala lentswe la Modimo ho bona ditsebeng tsa bona le ho ba hlalosetsa lona le ho ba thobela tempeleng hore ba utlwe ba utlwisisa hore metso ya bona e tshwanela ho teba ha ba ya ba le bane le Modimo hobane o kekebe wa o tlolla thupa ha ise yo mile tla robe you know ha e o tlolla e sa le metsi Mosotho o bolela jwang ha re ba Sotho ba Yeso re tse thato ya Modimo re boke Modimo ka dinako tsohle re etse gore bogwepo bo atile batho ka jeno ba aroane le ba haisane ba bona re aroana le ka magako ka ga ditoropo ba bonana meedi ya rona e selane jwang re bona gore ha re bonane magako a re patile ha o sa tseba gore khotso ya morena Moshweshwe khotso ya Jesu a itseng ke le tsiela khotso ya ka ha ke le fika mo lefatshe le le fanka teng empa morena Moshweshwe mothei wa setšhaba sena a re ke le fa khotso yena khotso ke kgaitsedi ya ka a etsa gore kgaso ya efangedi e tlo kena ka ga Afrika ka ga naga yena hore Basotho ba tsebe gore ha ba bona o tlo bona tshwanano ya batho e kolla hantle o tla e bona ka nako ya lefu hobane o tla re a o ngwaneso a o Jehova Modimo a o ke tshwanela go ya la ka bathwe mabaka a ntshwe kona mo re bonang hantle motlopotlo wa tswalo ha motho a tswetswe le motho a keke a motlwella mahlomoleng se ba ga itumella hore be re sita o bonana ka lebaka la magago re kopa Jehova Modimo ha la re a gwane ka mo re bonang ka magago ha nama a entswe magago ka matsoa bana ba batho se ga dimela ba le magago dipelong tsa go ya ba re a gwane le bana ba bo rona motho o kena selemong se sesha sa 2026 ka mo tlekeko hadi wa dintho tsa 2025 le tsa dilemo tse fitileng ha a bua le motho o tla re nkeke ka mo leballa ha e sale nketsa tjena dilemong tse itseng tsa ho feta tsa gale di fitile bona motho o ntshafetse motho e mong ha bua jalo e bile wa ithohaka ore motho ena ke na kopana le yena nkampaka ke tla kopana le yena di heleng wa di tseba di hele na ko ga o tlo bo khopa bona baka bo bilwa hantle motho ona ke mona ke senya ya sefahlego ha ke mo rata wa heno jalo ka o ithata ha o ithata o tla tseba o rata le ngwane eno rata morena Modimo wa hao ka pelo ya hao yohle le ka moya wa hao yohle le ka kgopolo ya hao yohle rata wa heno jalo ka ha o ithata boloka mola wona hle hore re tle re phele kgotsong re tle re phele leratong ha re yeng re lo tshwarelanang hore Jehova Modimo a re nyehlisetse a re thuse hore oho ditsietsi le mathata tse go rona ha di kempe di suthe Jehova Modimo a etsa gore ka mehla ba re tshole ba ruti re be re bolokile batho ba sa kang ba re le thoka le bitso la Jehova Modimo re lo ba boloka ho ba le lefu ko ona mo re le fumanang ka bongata di tshebenne le bangata jwang jale re lo phatlalatsa efangedi ya pako le tshwarelo ya dibe hore oho morena Jesu wa tla a tla ska o fumana o le magenefa o tletse dintho tsohle di hlotsohle tsa diabolosi di o kgomaretsa a re kgomarelaneng le Jesu e le yena tsela le nnete le bophelo re tsamaiswe ke moya o halalelang re tlohela o tsamaiswa ruri ke ditakatso tsa nama re etsa go le go mfela re hahama lepele re sebeletse Modimo wa rona moshe ha robala wa hopolwa ka dintho tse ntle ba bang batho ba bona ba dia le go gutla mabitleng ba dia le go kupetsa setopo sa hao ba tla bona ba dia ga lo se kupetsa ka mogo o neng o ba thithile ka teng a sebeletseng Modimo wa rona re sana le sebaka tsi o ya tlokotsi iso tleletsa tsi le so dikele o iso khanwe mohlomong kana ko engwe ka ga leto o tla etsalwa ke dintho tse bohloko jole o batla go khanwe ka wheelchair hobane tsietsi ke tsietsi o ile hore empa o
o no ntse o iqenehetse ha o santsane o tsamaya ka maoto a mabedi ebe o tlo re sehlisa o batla go ise kerekeng re se go kganna Moshe le ha le dilemo dikalo o ile a gopola mme ka lebaka lena le nkgono Mankosa re bo gopola ka tse ngata tse molemo Jehova Modimo a ka lo lokisa malapa a rona a ka lo lokisa le balekane ba rona ba banye ka nna ba ba sebakeng sena balekane ba bona ba ba hladile ba bang ba ba hladile ka lenyene jalo ka mohla Josefa a batla go lahla Maria ka sephiring Modimo a mo thiba e kopa go Modimo a thibe balekane ba lona ba le hladileng re kopa Jehova Modimo o etse ha ile ka nako yena a etse go bana ba rona ba tswileng taolong ba khutle a etse go bana ba rona ba tsuba matekwane ba ineletseng dintho tsohle bana ba rona o tiana le yena gore o di bebe melomo ena e mefubedu ka ya le upa ke solo ya matekwane Modimo re hauhele e ya ka e baneng re hauhele Morena Jesu re tsetse ka go loka gore e mong le mong ka nako yena a ke a ipatla gore na dikamano tsa gae le wena di o kae tloma ya o halalelang o tlo rena o tlo dula mona tloma ya o halalelang o tlo gutlela le gona malapeng ka lebitso la Jesu Kriste e mong le mong a tswale botjha gobane ke selemo se setjha le meralo e metjha e re kopa Modimo gore meralo e metle ya rona a ke a bona gore ya phetaga ge ke re bone re batla go itshematlega ga go mesebetsi e mengata empa Jehova Modimo wa rona a ke a etse gore kelellong tsa rona re inaganele ge be re tseba gore le Basotho re fuwe letlotlo le legolo le mobu re etsa gore re bapadise mobu letlotlo la rona gore Jehova Modimo re tle re se ke ba ga morohaka ka bohloki fela motho a na le tshimo a sitwa go ya go yona ka lebaka fela ka nako ye nngwe e se mokula a le botswa re rata diphallelo ho ha o ka thwe motho o teng ka mona ka diphallelo ra titima re be re lwanele diphallelo tse ba bang ba eme diphallelo ho sa hlokahale le go o eme mo a ba lo tsekisa maqheku ha ba fuwa dimpho ka ga botsare he le nna ke leqheku ka baka la o kula ha o lona Basotho ha re emeng ka matla re iketsetse nako ya o etsetswa ha isa le yo re tloela go lela dintho tseo re sa tshwanelang go di lela motho o itelela go Modimo ebe ko bana go ba ithapelle ko bana ga ke le botšha ka lekale Modimo ke go ba mphe mafolofolo ke tso etsa mosebetsi wa go bane le tla tseba o etsa le mosebetsi wa kereke ha o le mafolofolo motho ya mafolofolo ya nang le tšhelete ya ratang Modimo o mafolofolo o etsa dintho tsohle a sa belaele a sa komakome tšhelete ya tswa ka dipatšheng gobane re dutse re belaela ba ba le ha ba ya mesebetsi ba hlonolofaditswe ka yona o a utlwa motho a phama diphateng e le ka lebaka la botswa le mosebetsing a gokile batho ebe gore ke sa ha Satane man ha Satane o na le mosebetsi Satane hana mosebetsi ke Modimo fela a nang le ona ka lebaka lena hlonolofatsang meputso ya lona ha ka nka tšhelete e thia mo man o swantse go sumaka ka ga toropo ha wa ya le hae ho lo rapela Modimo o bo qale ka ona pele o fitla iphunyele mokotla o phunyele masoba o sena ya haele re le bo ga ka Modimo re kopa re khutleng ka lebitso la Jesu Kriste re tle re tsebo ba batho ba sebele ba nnete amen ya ki boma mo se di ba ba hlohlora no le na le bika ba le se di ba ya ba ni kaka di lo bo hasi e mo Bontate le bomme re a leboha
ya nang le ditsebe a utlwe seo moya o se bolelang. Ka nako ena re tlo kgutlisetsa ditaba tsena ho lelapa le tle le tswele pele ka ya seng a lokisitswe. Re tla boela hape re di phamola hobane rona le bona ke neheletsano kajeno. Re kopa ha re ntse re ba binela ya seng a lokisitswe a tla ba sa fetela moo a tswela pele ka lethathamo la lelapa. Thank you. Re leboha kereke ya Morena Modimo e re hlohonolofaditseng mosebetsi ona e re kopetseng theolelo ya moya o halalelang mahareng a rona e le hore re tle re tsamaye le Morena Modimo. Motsotsong ona bomme le bontate re kopa re hlomphe motlotlei hlooho ya naha, tonakgolo ya mmuso wa motlotlei, president ya ntlo ya bo rona ya senate, speakera ka ntlong ya rona ya National Assembly. Re hlomphe lekgotla la matona a motlotlei, re hlomphe morena wa sehloho wa Hamama, mokgetho wa lebatowa lena le wena go hlomphe, isita le ba hlomphehi bohle ba teng mahareng a rona. Re hlomphe le diofisiri tsohle tse kgolo tsa mmuso tse teng kwano. Morena wa sebaka sena sa Mokema, re a o hlompha le wena. Re hlomphe mokgetho wa puso ya dibaka hona kwano moo re leng teng. Re hlomphe le yona kereke ena Morena Modimo e qetang ho re bulela mosebetsi ona ka tlhonolofatso. Re hlomphe lelapa lena la Sephephe le weleng ka phatla isita le malapa ohle a kopaneng le lona ka kgomo. Re hlomphe le lona setjhaba sa Morena Modimo se tlileng kwano ho tlatlalla moswang le rona. Ya buang le lona ke Matete wa Mahao, ha eso ke kwana Thabatsa ka Lesobeng a Mahao ka ha Maseru Hatsolo. Re tlo tsamaya mmoho, re kgethuwe ke lelapa ho etella tshebeletso ena pele lethathamong lena. Ke kopa eo ke tsamayang le yena re tlo tla re neletsana lesokwana lena le yena a itlhalose. Ke a leboha. Ke a leboha bomme le bontate, ke a le dumedisa. Nna ka lebitso ke Mahao Mahao, ha eso ke Maleale a Matidi le Mafuteng, mme ke tlo tsamaisana tsela le ngwaneso mona hore re qetellong ya mosebetsi wa kajeno. Ke a leboha. Bomme le bontate, ke kopa ho fetisa ditsebiso tse pedinyana fela tse potlakileng ke tsena. Koloi ya 4 + 1 A 40 BGS ho bonahala e pakile ka tseleng empe e swaishwe. Le koloi ya H940 BBD le yona e pakile ka tseleng ya moo re tlo feta teng ha re le ba mabitleng, le yona empe e swaishwe. Bomme le bontate, re kopa ba kgwele bohle sefate ke sane pele mane le tlempe le potele teng le ho hlopha tse mona tseo le tsebang hore le di hlopetse tsa ka mabitleng fela le ska ba la phama ka senkgutle nne le thobe ka bongwe le hore tle ska ba ga sisinya ka tsela e tla disturba tshebeletso ena. Re kope le motho e ba maobane o la newa diboreneng tsa mahlo tsa ga gadile a rongwa a tlampa mo ne tsona kapa a di se lapeng mane ha nkgono Mankosa. Ha re le mothating ona bomme le bontate, re kopa ntate ga Ntwane Motswetla, mokgwela o tlo fete o tlo tla hore ba lapa le ya mophelo ba mofu
e le hore ka yona pale eo le matshediso ka mooki re tle re tsebe go thoma matshediso a rona re se a thebe hodima tsona re a lebo. Ke a leboa ka wena ntate. Lebitso la ka ke Rantwane, ke mogae moholo wa ntate Motswetla. Ke setlolo sa ntate moholo Letswela ha eso ke Mabudimane Hasana. Ke kopa ke bale pale ya bophelo ba nkgono Mankosa Ameli ya Mahao. Nkgono Mankosa Ameli ya Mahao Sebo Mmalesa ka masakaneng ke mogadi wa bobedi wa Morena Tshibu le mofumahadi ma Sebuyeng le Gothodi ba Motlanapeng ha Tshibu. O hlahetse Motlanapeng ha Tshibu yeo ka nako yeo e neng e wela seterekeng sa Qatha ka 1942. Ebile e mong wa bana ba 34 ba Morena Tshibu. Ho mo lokisetsa tsa bophelo ntatae o ile a mo kenya sekolo Motlanapeng Primary. A ntano mo fitisetsa ho ya katela dithuto tsa hae St Catherine Maseru. Ka nako eo ho ya Maseru e ne e le leeto le boima. O ne a felehetswa ka dipere ho tloha Motlanapeng bohareng ba Lesotho ho ya Qatha. Ho tloha Qatha o tshelela Matatiele mo teng o tla leba Pietermaritzburg. Teng a palame terene a fihle Maseru a se a hlaha ka Foreisetata. Ka thoko ho dithuto tsa sekolo le ha ene e le mosetsana a bile a tswetswe lelapeng la bana ba bangata. Ntatae o ile a mo rupella temo ya masimong, a mo ruta ho tshwara mohoma le ho hula teu. Ho ba qeta dithuto tsa hae St Catherine o ile a ruta Motlanapeng Primary, mosebetsi o a ileng a o tlohela ho ba kene lenyalong. Ka 1954 a kena lenyalong le motswalae ntate Mphanya Mahao. O hara malapi Thabatseka ba hlonolofatswa ka bana ba supileng Gatshiu, Nkosa, Mphotleng, Lehlwenya, Kamako, Maaparankwe le Ntshepase. Tjheseho ya hae le molekano wa hae ya ho hlomella bana ba bona ka thuto ya ba susumetsa hore ba etse qeto ya ho falla Thabatseka ba kgutlele Mokema moo batswadi ba ntate Mphanya ba neng ba tloha teng. Lebaka la ho tloha Thabatseka e ne e le hobane ka nako eo dikolo tse phahameng di ne di le hole. English Speak, Qatha kapo St James Mokgotlong. Matla a hae a iponahaditse ho ba molekane wa hae a hlokahale ka 1975. A mo siya le bana bao ba bang ba bona ba neng ba le banyenyane. O ile a tswa pele ho ba tataisa ho kgothalla thuto, mme boholo ba bona ba qetella ba fumane mangolo a thuto e phahameng di-university tse fapaneng tsa lefatshe. Ka thoko ho bana ba hae ba Letswele o kentse letsoho le toma kgodisong ya bona ba bangata ba ba amane Easter le ditloholo tsa hae. O tsebahala ka ho tsepama tataisong e matla kgodisong ya bana ba hae. Ebile sehwai sa temo le leruo la dikgomo. A kena ditupelo tsa thuto ya dikgomo tsa lebese, mme ya ba e mong wa bathehi ba Mokema Dairy Farmers Association. Ebile setho sa mekgatlo e mmalwa ya setjhaba sa Mokema. Ka hara kereke Alexa ya eba setho se matla sa parish ya Popa. O siya bana ba bahlano, ditloholo tse 11
le ditloholwana tse pedi. Re tla mo hopola ka lerato la hae dintlafatsong, ho se saohe ha betla bana ba hae ka kgodiso e ntle le boitlhompho. Wa bala ka kgotso moradi wa Tholo. Ke a leboha. Re lebohile Mofokeng ka paleo e re fanang marona ke mang. Bomme le bontate re kopa motating mona re tle re fumane matshediso ka batjhana. Mme ke mpe ke etse boipidietso hle bomme le bontate ba hore re tle re bueng ha kgutshwane fela re bua ditaba tse matla tse tshedisang tsa marona. Fela re ska ba ra bua nako e telele e le hore tle re utlwelaneng bohloko e le hobane ba bang ba ya hole le maruana ha re tsebe na ebe ha re tshwaretseng batjhana. A le mong wa lona a fete a tlo itshedisa re tshedise. Halimputsa tshepo ya ka kitari ki Jesu. Melonda ki ka utlwa tsena ke ya ema ka potso hobane re ba ngata haholo batjhana ba lapa lena. Nna ke Pete wa Seshophe wa molai wa Lerothodi. Mme Mankosa ke rakgadi. Ka tsela ena bana ba hae ke bo motswala. Ke elellwa hore ha ke mong mme ke tla etsa hore re be ba kgutshwanyana le ha ke re o tla ba mo kgutshwanyana nna ke tla ba mo kgutshwanyana. Bo mme le bontate, mme Mankosa o na le nako e telele eo a e phetseng ka nako eo bophelo ba hae bo ne bo se botle haholo. Empa le ha ho le jwalo o ile a nna mora hae mawa mona ha ke ile ho yena ha qeta ho utlwa taba tsena. Yena Professor Nkosamaholo o itse le thata letsoho. Ka nnete batho ba bangata nakong eno le bophelo bono ba o phetseng haholo lo utlwa ka mora taba tsa maaparang. Ho ile ha ba thata. Ke hopola hore le tle le mmamela le bomtsala hobane ha le tsebe taba tsena. Nna o na re ke Seshophe ke mokgona ke qadileng ka ona ke Pete wa mang hobane e ne re ha ke fihla ho yena mono kgetlo le leng a dutse balcony. Jwale ke nyoloela ka ho yena ka moo a re hana wena o wa mang ke re ke wa Seshophe ke a o mang wena ka re ke Pete a tsa Pete ne be fele sona mohlangong bohlana ke fihla fela Seshophe mme bana ba hae mohlomong taba tsena ba di tseba kapa ba di tseba. Nna a ne re na le yena o na re hela a ko re bana bana ba tiise mona mo ba leng teng mme ho tiisa ha bona nna ke ho bone ke titjhere mme ebile titjhere le ha o tuila a tloela bo titjhere ha bo tloela ntswala Nkosamono ke tswa mona a tswa masimong hona tjena ho sontso o sebetswa mosebetsing. Motswala ntshepa se bana ba bang re a ba tseba haholo ke sure. Motswala ntshepa se nna ke mo fumane mosebetsing wa hae mono ke le titjhere
a ruta batho ba sebetsang le bona a bile a ruta le rona ba ile mosebetsing wa bomme le bontate le lona batjhana sorry bo motswala hobane se le lona le rona ba setseng ka nnete ha le koloti letho mogadi no kwene empa le lona ke a tseba ha le mo koloti letho ha re itebeleng ka tsela eno ya le boa bomme le bontate ka se re iseditswe ditumediso ke ba tsamaisang lenane lena la ka tsela mama Nkosa ena eo ke buang lefu la hae tsa tsona le ka nnete ha o ka bua nnete o sebedisa haholo hore ebe o fihletse sena sa se fihletse o fihlela itlhokana ke hopola hore ha a hlokahala ke molekane ne ke etsa form 5 ha ba ke hopola hantle ne ke etsa form 5 empa bana ba hae kaofela ba ile ba kena sekolo mme ba ema thutong go fihlela boemong bona bo ba ile bo fihlela mme o re hodisitse kaofela a le lwa lo re hodisitse kaofela ke dula maserumane fela ne ke tla mo kema mona ne ke tla nako le nako ebile re thewa mahlabatheng mane pokolo ile ipalangwa mahlabatheng mane jwale ke tlatla ha ke tlile ke tse thomo ke khutle mme ne tla ga ke khutla ka nnete ebe o tla tla ela ausi mokotlanyana ko wa dinawa ka nte ke thewo lona nene ha ke tlile gape e se la go thewo le ponena bana at jwale motho no palama mane mahlabatheng mane ka nnete mokotla ono ko ke se go kwa bale go tla mona tse tshabana ena o ja ga tsheke ke mphoefu banna empa mosebetsi ona o kwa tla lobi go tloa mo ka nnete ke ntse go hotse le bona bana beso go fihlela boemong bona mme tshebetso ena e entseng ka nnete ke re ke hopola ha le fwenyana a bua monare ha o hopole ka re ha ba ntse ba holwa ba kile ba bitsetswa motho ya tlatla aba khalemela ka po bophelong mona ba bua tsela ha isale ke tseba entse ile yana mama Nkosa ya ilang ka bohato bono o fihlela boemong bona bo a re siang ka bona mme tsengata tse di bue bontate e ka ba go pheta ka hona ke a lebo ka nnete re leboha matshediso a batjhana ke a tseba le ne le tswa ditshwa ebe le a matha le a honkgono le tshesa le dikobo ka bo mo dikoleng mona re kopa matshediso ka bagotsi bagotsi re kopa le atamele le tlo fana ka matshediso bomme le bontate ke kopa lo dumedisa bohle ba teng kwano moketeng ona wa letsatsi la kajeno mme ke kopa re itebohela ha ba re kgonne go tsoa ya ba re tla go fihla mona ka go maeto a rankileng lebitsong la bagotsi ke kopa ke tlempe ke kopa tshwarelo fela ho bana ba mahao ke le go bagotsi ke tle ke itlhalose hore ke mogotsi ya monnyanyana ja kgolwa ke kene dieteng ke ne ke kopa fela he ke mpebe bagotsi ba baholo ba se ba utlwa e ka ke kgethile hore ke ithome ile aka ba baholo ka nete ha ba yo ka nete rena le bommemme ke kopa ba tlempe ba ntumelle bagotsi bohle go haeba ditumediso tse seng di entswe di nepaetse ke tlempe ke di adime bomme le bontate ha sele ka mantswe ya mangata hle nkgono wa rona re ile ga tseba taba ya bophelo ba hae ka nako e telele le bona seo ntate modimana sa mo file yona ya ho phela ke mpa fela ke le ka hore ja kgola ha kutlwe bophelong hangata rena le gore re ne re motho go thobetse
ke taba hore na ebe ka hare ho lelapa la mahao ditloholong na hona le antsa ka nkgono o mothobetse ka nnete ke dumelang nkgono ba petse karolo ya hae ba kgotsi ke dumelang nkgono le motsebile ka dintho tse ntle ke a kgolwa ke mpa ke re fela ho bontate la ding go sa le bohle ke tlotla bophelong ha motho wa monna ga hae ma ha fihla ka hare ho banna ebe o a bua ke gudwa ngata ha le bua mona le ntse le re le ba matete le ba sia phephe le ba nkosa le ba hamang ke dumela ke gopane le motlotlo ka hore khodiso ena le fuwe mmeleng ya ntse ka hare ho lelapa ka mantswe yana le a manhleng re go ba se ga le bisa ditsebe ke o bane le mona le setšhaba se mona nkgono a ingoletse pale ya hae ka lebaka la kgodiso ya nkgono tšhaba sena se sengata se le setse morao go bane se tseba ditholwana tseo le ba fang tsona mo le phedisanang teng le bona ka mantswe yana le a mantle le bitsong la bagotsi ka nnete re kopa hore ha re le seng nkgono a ithoballe motho ya kgang le modimo ke mang ga le ba Kriste ka mehla ha re rapela re na le mantswe a re a buang a go reng yentse re dumela nkgono la e bua ya ba hore le yena tle ga nako ya hae e fihla a tla amohelwa taba ko rona na ena ene se ya hae na kona bagotsi le bitsong la lona ke kopa ba ke re ke a leo re a dumelisa mo bathong bohle ba le teng ka mona rona re dikgaitsedi tsa mamahao re tswa Eastern Cape ka Engcobo re rumilwe ke lelapa gore re tlise matshidiso ka mona mme Mankosa ne re motseba re mo rata haholo hobane o na rata osi wa rona mama Nkosa o na rata ngwetsi ya hae haholo fela ne re mo rata ka lebaka leo kuba hangata o tla fumansa hore dingwetsi ha di utlwane le bo mamatsala mare the way ne ba ratanang ka teng re ka nnete mme Mankosa a tsamaye sentle ntate wa rona o re mo go mama Nkosa a gone gotla ka lebaka la hore la bophelo ka hore le yena ka dilemo ba sentse ba lekana ke a kgola ba siana ka ngwaga e lengwe fela ntate wa rona o 95 jaka mme Mankosa a 94 ke lona lebaka a sa gona go tla ka mona mare o re mo go yena mosebetsi wa hae o phethile mo lefatsheng lena o na tshwanetse go moqhaka wa tlholo re o tsamaye sentle o robale sentle mofukeng mosebetsi wa hao o phethile re a leboga Mmele bontate a le dumedisa ka hlompho e kgolo nna ke le mme wa mosadi wa mahawa maaparago le se gola bohloko ka nnete ka mokgotsi wa rona empa ha ona se re ka re se etsang modimo o phethile thato ya hae mme ke itebela ha le mona mme bana ba hae ba mmolela ba mo baka le go fela ha ona a llang ka yena ba lla ka hore fela empa ba sidintse ba na le lerato pela hae mme ha ona ntho e ka bua mme ke le boela le mokadi wa ka haile a tisetsa ho mme wa hae le yena a ntse a mo jetsa hore mme wa hae ke motho a right haholo jwale ke a mo lebohela ka nnete go atisetse mme wa hae a phethe tshwanelo ya hae ho motswadi wa hae ya leboha ga le ba bagotsi ka matshidiso a gore a fumaneng ya gola re ne re bitsa bagotsi ne go pola go tla bua le mo a buelela wang ka ofela mpa ke mo ba buile ba gago ba go tlile ka surprise ne re sa lebella empa ha o bothata le bona mo sentse re ipiletsa gore mohlomong ha o bitswa se bise le seng
ba bang ba ka mo feletsa mohlomong ba be le yena stage mona ampa bua le mongwe a qete le hore re tle re bolokele batho nako ke a leboha re kopa hona jwale re bitse bo malome mme lelapa le thontsweng mona ke la Morena Lepolesa Matsoso re kopa a atamele a tlo fana ka puo mme motswadi le yena a itukise le lelapa la Morena Tshiu le Rothodi ke a leboha. Ke le boya motsamaisi wa tshebeletso ya letsatsi la kajeno tshebeletso ya lepato la Rakgadi Mankosa lebitso la ka ke Besele wa Ntsakele wa Matelele wa Lepolesa la Matsoso a iswe ke mane dikotsi sebakeng sa Kwading ka hona bo mme le bontate jwalo ka ha motsamaisi a se a re tolongile hore na ha re le sehlopha se itsenana na re sehlopha se itsena jwang re bana ba lepolesa wa Matsoso hona mane dikotsi mo ke seng ke hlalositse mme ka hona bo mme le bontate le nna ke tla kopa hore jwalo ka dipuitse o buileng pejana ho nna ke tle ke ikamahanye le tlhompho e seng e fanwe ho ba lokelwang ke yona le ho ja ka mehla le matsatsi ke nne ke re sempa le tlwaelo fela hore ba lokelwang ke yona motho e mong le mong o lokelwa ke hlompho ha ke na ho ba molelele haholo mohlomong ke tla fapana le seemo sa ka batho ba bona motho a molelele ba gathi o sa tlo bua motho nako e telele Nkgono Mankosa ha ke a mo tseba haholo nnete ya sala hobane ke kgola o arohana ka dibaka bophelong ba rona ho etsa hore re kwapaneng ka mora nako e telele mohlomong re bonana ka matsatsi a kgethehileng ka hona bo mme le bontate ha hona le mantswe a mangata ao ke tlang wa bua ke mpa ke rata ho fela jwalo ka bohle le rona re le bana ba Lepolesa re eme mona ka sepheo sa ho tla tshedisa mme ke rata hore ke tle ke re ho bana ba mahao ba tseba hore ba leetong leeto leo ke tlang ho bua ka lona ke lena motho ya mong le mong lefatshe mona o leetong hona le moo a lebileng ona teng ke bapetsa mohlala fela o mokgutshwanyane bana ba Israele Morena Modimo la ba rerela hore ba tloe lefatshe lane la tshotleho ba lefatsheng la pallo ya ba banka leeto ka sa boetapele ba Moshe ha ba ntse ba tsamaya leetong lena la bona ya ba Moshe qetellong Bibele ya ka re ya ba Moshe mohlanka wa Modimo wa timela ya ba Jehova o supa Joshua Moranune ya ba hore ka kgona o tshela Jordan enana ho phethisa le ho qetella leeto lena leo Modimo a neng a le rerile mme ka mantswe ana le a mang Rakgadi Mankosa o phethile leeto o finyelletse moo ho neng ho hlokahala teng o se a emetse letsatsi la tsoho mme ka hona ha ke bila ka lobeng ha dibaka ke a leboha.
Ra leboha malome ka matshidiso ano. Me ke ne se ke la ka bitsa motswadi Morena Tsiolo Rothodi hore a ke a tlo inyaka leqeba a itshidise a be a tshidise le setjhaba sena ra kopa ntate. Ntate motsamaisi wa tshebeletso ena ya thapameng ya tsatsi la kajeno ntate tumediso le hlompho e se isitswe ho bohle kaofela ba teng le ba siko bomme le bontate. Ntate Masopa ke a o bona ntate ka tsela e tshwanang le wena ke a o hlompha ntate mme Mamojela Magaola Rothodi ke a o bona mme ke a o hlompha baruti kaofela bomme le bontate ha ke ntate wa mme Mankosa mme tsebo Mankosa ha ho balwa pale ya hae ho thwe ntate Siu kapa lelapa leno e ne le na le bana ba 34 mme ba le bana ba ntate Siu ba 34 ho nkelwa le nna ke nna wa bo 34 lelapeng la mme Masibueng re ne re le mme Sibueng o ne a ile ka thuate e le a nyetswe ke bana ba gotlang ya ba o hlahlangwa ke Ausi-Tsebo e le Mankosa ya ba e ba sebopeho a nyetsweng ke ba Mosolwane Thabatseka ya ba ya mohlahlamane le eno e leng wa bone e leng Ausi Motena a nyetsweng ke ba Tekane ka tsasene ke Makwabating ya ba ntho teng eo ke mohlahlamang ke go hula ya bana ba ntate Siu le mme Masibueng ka mora lefu leo la mme wa ka mme Masibueng e le mme Mmatsebo ke ile ka iswa hlwahlweng hankau ha moradi wa Matsoso wa lepolesa la Matsoso e leng ausi wa mme wa ka bomme le bontate ho na le mohlolo oo ke rata ho ke bolelle lona ka bokgutshwane mme haeba ho na le motho e bang o bohole jwalo ka nna a phamisa letsoho mme wa ka o hlokahetse ha ho thwe mme wa ka o hlokahetse ke na le selemo le dikgwedi fela tse mmalwa kapa ke ha ke se bile selemo ha mme a hlokahetse ya ba mme Kgopotso e leng ausi wa hae ha ke iswa hlwahlweng hankau mo ke boletseng teng ke bile ke ana ka hlwahlweng hankau ya ba ke boetse ke nyanya letswele la nkgono wa ka mme wa ausi wa mme wa ka e leng hore bophelong ba ka ho na le motho a nyetseng letswele e meka ke ile ka ka le phamisa letsoho ate Masopa ke kopa go ntshwarele ke bua ditaba tseo e leng tsaka ha o ntso ga ke na ke ko ba le yetse metswele e mene ke manga yetse metswele e mene la di ke lo ka fela la tse le kanang bele ke nna fela motho e le exceptional a yetse metswele e mene ntate Masopa ke tla le ke bua wena le lapa lena la Bagwele o le tlotle o le hlompe ka kgodiso eo
rakgadi wa hao Tsebo a sa kang a ba le bothata ho lapa lena hobane lapa la Bakgwele le kopane mme ke a o mema ntate kopano yeno ya bona o e anye bana ba re go thodi ntate ha go se pika monwana ntate re kopane o re hulise le ka Bakgwele ke ba fa di mmaraka tsa o dimo fela ke ba fa 100%. Hobane ba Bakgwele ka ba Bafokeng ha ba tshepa hale ntate ke ile ka disa ha re le re tseile mahodi ka dinonyana ka diboko tse pedi le hodi le fitla le re ba le a ipotsa hore ele ha hona boko tse pedi tse tsamayang di le mmoho ka lepheo ha o le jwalo le hodi le kona se mo etsa pere mahodi boko tsena tse tsamayang di mmoho di a tshesha se sena se salang tse se tshehilwe o sena ntho o se katlatseng le wena ka lapa lena leno la le go tlodi le ha ntse ke re Bafokeng o ba tshepe o ba bone fela go se ka ba tshepa 100% ba tla o ketola ke a le wa Bakwena ke a le wa Bafokeng le bo amogela tseo le go todi ka nete o re tshedisitse ntate re a utlwa le ka morapu ya hao re jile le wena o tshidiseile go twe ke ipiletse batho ba go bua mona hore ba tsitse ha ba eme sebakeng sena bane jwale o nkwa ditshwantsho ba se ba ya kwana kapo ba ema bakeng se fapaneng ba se ba eme mona podium hantle mo ke emeng teng le ba bue ba le hona teng ka ntle o mono ke le tsebisa hore matlwana teng ka nqane o mo ke supileng teng le tseske la ba le sesiteo ho ya teng ha ba le hloka thuso ditloholo tsa nkgono Manxosa ke kopa le atamele ditloholo ke tla kopa ho ikamanya le diteboho tsohle tse se di entswe nna ka lebitso ke Mahao Nkosa Mahao me ra le leboa setjhaba sena se tlileng mona se tlo tshedisa lelapa lena la go rona la Sephephe le baahi ba Mokema ba tsebang ba tla le jwetsa hore
ho nna nkgono Mankosa e ne se nkgono, e ne e le motswalla ka motho enwa, e ne e le chomi ya ka motho enwa, kore e ne e le girlfriend ya ka motho enwa. Jwale girlfriend ena ya ka e ne e le motho a Stokwe ka mokgwa o makatsang. No, o na le Stokwe Mokoena eno. Nkgono jwale nna ne ke sa mmitse nkgono a ke re ke girlfriend ya ka, ne ke mmitsa ka mabitso a hae ya bongwanane e ra Ausi Tsebo e ne e le motho a na tla o qabola letsatsi le hlaya le be le lo dikela, ka hona ne re sa tshwafe hore re dule re le hae mona Mokema. Le ha ebe ha ne ntse re hola mona o ne a re hlatswa ka Jay's Fruit le mabula le Sarasara, mpa re rata ebe re maotong a hae re le ditloholo tsa hae. Bo mme le bontate re le tjena ditloholo tsena tse ngata tse re di bonang tjena, ha re ka ba ra tseba ntatemoholo wa rona. Ka nnete ntatemoholo o tsamaile pele re fihla kaofela, e tswa le batswadi ba rona e ne ntse e le bana le bona. Ka hona nkgono o bapetse karolo ya mme le ntate, le nkgono le ntatemoholo le girlfriend ho ba bang ba bona. Umba e ne e le motho a go hodiseng ka lerato le mofuthu, le ha e ne le motho a bohale ba tau. Umba ka hodimo jwalo ka ha ke re ha re ka ba ra tseba ntatemoholo, meetlo le nalane ya lelapa lena la bona la Bafokeng re rutwe ke yena nkgono Mankosa. Re ba kgwele Bafokeng tjena ka baka la yena Mokoena enwa. Ka hona nkgono wa rona ka nnete ha re belaele ya hao thomo o e phethile ka makgetho ohle ka hara lelapa lena. Bo mme le bontate re re ho nkgono re tla o rata le ho hopola ka ho sa feleng, wena o Smalesatsi a bitswang Tsebo. Moya wa hae le wa badumedi bohle o phomole ka kgotso. Dumelang bo mme le bontate, ka lebitso ke Tsebo Mahao, Tsebo Mankosa Mahao. Ke reletswe ka nkgono. Ke a tseba hore ho tlo bua haholo ka mokgwa nkgono a neng a le bohale ka teng, mme taba eo ke nnete, empa ke batla ho totobatsa makgabane a mang a hae le hore na e ne le nkgono ya jwang ho rona ha re ntse re hola. Batswadi ba rona ba ne ba rata hore siya mona Mokema le nkgono ha dikolo di kwalwa, ha ba ne ba ikutlwa hore ba se ba kgathetse ke rona. Ka nako eo taba eo e ne sa re thabisi, fela qetellong ho no le monate haholo. Boholo ba mehopolo ya bohlokwa ya bongwaneng ba rona bo bopilwe mona lapeng re na le nkgono. Re ne re tsamaya le yena hohle mona, hore na o ya kerekeng kapo masimong kapo sedibeng ke le bangata tjena, ke le parcel ya hae. E ne le nkgono a monate, hoseng ho hong le ho hong re hama kgomo ya hae re isa lebese dairy. Ka mora mono ha re qeta ho cleana le ho hlapa ka madobola, re bapala letsatsi lena kaofela, re bapala dikarete le yena. Bosiu bo bong le bo bong ka mora thapelo a re phetela ditshomo,
Nkgono jwalo ka ha butwa ka thulo e ne le motho a stoutu. Ke shwa ka ntutlutsa mo a leng teng ha ka utlwa ke tjho jwalo fela ke nnete. E ne le motho a makgethe a re rokela haebe diphatlo tsa rona di tabuile a di roka ka makgethe ohle. E le motho a ithatang le yena a aparang hantle a apara seshweshwe le tuku e metjhang. Ha o fihla ka lapeng o keke wa tsamaya o lapile, o tsamaya o tlatsitse mpa ka motogo. Nkgono e ne le motho a qabolang haholo, a rata moqoqo, re seba le yena. Le ha o thwe re tshidisehe, nkgono o ne a le moholo. Taba eno etsa ditaba tsena ha etse taba ena e be bonolo ka hoba o re hodisitse ra ba bakana ebile e ne le motswalle wa rona. Re tseba sohle se se leng pelong ya hae. Fela nkgono wa rona re a tseba hore o no kgathetse ebile re a leboha hore o re pheletse nako e telele. Le ha o le jwalo mokgotsi o re thunkgile. Jwale ke a ipotsa hore na ha re ya lapeng ka mane ebe ke mang a tla re kgahlametsa ha re fihla franteng. Ebe re tlo seba le mang. Le ha o le jwalo moratuwa re tla dula re o hopola, re tla hlokomelana jwalo ka o no re jwetsitse ka teng. Ke tshepa hore mo o leng teng o na le modimo wa hao o no mo rata ebile o kgona ho tsamaya hantle o sa opelwe, o kopane le bana ba hao ba tsamaileng pele ho wena. Le ha o le jwalo o seke ba wa re lebala, o no re tataise, o re boloke le mo Katlego le Mahlonolo a ipatileng teng, o re sebele mo o re bontshe. Re a o rata he a o tsebo. Phomola Mokwena e motle. Bomme le bontate hampe a di ditumiso tse seng di fetisitswe. Ke bontsha lekunutu le fela la nkgomang ko sa tsatseng. Motho ha o hlaha ona le semelo, mme semelo sena sa o tla hola le sona ho fitlela motho wa hao qetela o khutlela ho mmu. Nkgomang ko sa ona le motlotlo ka bana ba hae, ona le motlotlo ka rona le ditlolo tsa hae. Mme go be motlotlo na hae ona le motlotlo ho a bonang bana ba hae bana ba bashanyana ho sena bana ba ba loketse. Empa ka nnete ke bana o ile ba tloela banyana le bagadi ba hae ka mo khotshwanang ona ntsa bona o sena bahlankana ba ba loketse. Le gona re ene mona re le bakana o ne a ntse a re bana ba ha ke bone ona le batho ba le loketseng. Ke ka mo go man ko sana le motlotlo ka teng go bane ana a kentse ka ho rona botho le semelo sena seo ineng le sona. Batho ba tsibileng Nkgomang Kosa le pele ho rona ba tla pakatsa tabena hore Nkgomang Kosa ine ile motho wa boikgantsho bo mo entse motho eno a teng mona, mme hona o pakatsa ke go gobokana rona mona re tlo tla re a tsamaya ka khotsong gono. Nna ke a o leboa Mokwena hobane o la qetella o bone setlotlolo sa hao nkgono. Moraka o mmone pele o tsamaya wa mo tshwara, mme nkgono ke a apela hohle mo leng teng hore empe ebe ntho eo e kentseng ka hare rona le ka hare ngwana ena eo o mo siang a ntse a le dikgwedi fela. Ho teng botho bona bo ho rutileng bona, bo ho rutileng batswadi ba rona le batho bohle ba o titseng maphelo a bona. Hobane ba teng mona batho ba bang ba tswang mafatsheng a mang a hole ba o bapetseng karolo ho rebe
ke batho ka tsatsing lena la kajeno ebe ba hlomphuwa setjhabeng. Tsamaya ka kgotso Mokwena, le tla dula ko hopola ka dikeletso le tataiso yohle o mphileng yona. Robala ka kgotso. Dumelang bontate le bomme, ka lebitso ke Ntshapase Mahao. E mong wa ditlolo tse tharo fela tsa nkgono Manqosa tsa banana. Nkgono wa ka o na le motlotlo hoo hore ena o na le banana ba bararo fela be leng ditlolo tsa hae. Ho no sena motho a sa mo jetseng taba eo. Nkgono ka ha rangwane a le a bua qalong, e ne le motho a nakula hangata. A ba le di-stroke tse ngata repeatedly. Jwale ke a bona le ena o na sa ipona hore hey, nako ena na ke a tsamaya. Nkgono mohlaena ha kula o na re babaisa one by one tjenana, a re jwetse hore re sale re hlokomelana, re ratane jwalo jwalo. But o na ska ba tsamaya. Ke hopola one time ehlile a le mobe haholo. Ke a bona hey, o na tshositse le ntate wa ka. Jwale a ke re ntate wa ka ho bua hore ke so hae. Ona wa lima meroho, ditapole, mekopu kaofela. Jwale le ena ke a bona ona sa thusitswe ke mme wa hae ha sa ntse a babaisa. Jwale se re sa dijo tsenana, ditapole tsenana se di beuwe. Ke a bona se re emetse hore motho enwa a tsamaya re tseba hore re phehe. Motho eno o la ba qeteletse a jele tsona ditapole tsena tse ne di tlo mo feletse. Ke ipotsa nna ebe taba eo o la e tseba. And ha qata o fola moo Ntana batla ho re a sephethephethe sa ha batla ya mokema ne se le sebe haholo. Nkgono ho bua hore o tlile thabatsa ka e lo bana a batla hore bana ba hae ba kene dikolo. There are 3 things nkgono Manqosa a hlileng a la etsa hore di hle di kene ho rona bana ba hae. Ya pele ke a ho rata ntate Modimo ho dula re rapela. She has instilled that in us very deeply. Hana ngwana hae a sa rapeleng. Ya bobedi e ne le bana ba kenang sekolo. Manqosa o na dula mohlaena ha o qala o hla fanteng fela o na o botsana ho ntso ya jwang sekolong. E le hobane a batla bana ba keneng sekolo. Ya boraro ke a metswalle. Manqosa o na le theory ya hae ya hore ha ona metswalle. Metswalle ya hao ke bana beno le ba lelapa la heno. Hala ba bona re le tjenana kaofela. Re na le hore re hlantshane dihlooho tsenana, but at the end of the day ga tseba hore we are all each other's best friends. Re kenyeleditse le batswadi ba rona. Ba holo indeed, but they have also become our best friends. Ho utlwanang haholo kaofela lelapeng la Mphanya. Ene ha ntse re hola ne re sa utlwisisi na Manqosa o ntsa reng ha re ba khotsi ba hao ke bana beno le batswadi. Fela we have grown to understand that. Nkgono wa ka was a power horse, a very strong woman. And la ha le bohloko hore tsatsi lena o re sile. There's light at the end of the tunnel in that Serena li an angel watching over us. That is very strong. So ha le bona ditaba tsa lelapa la Manqosa ehlile di kopana hantle le skela re ga loya. Serena le Manqosa go boela hodimo mane ne ka thata go ke shwa ntate Modimo tlo tshara ke hloka mo kgonkgona ka ana le manganga ka teng ha emela ntho ona ehlile a emela. So ehlile taba tsa bona se di tlo pantsola hantle tjenana le skela re makala. Nkgono ka ha ke tshilo hore ona kula hangata a ba baisa hangata. I think that was God's way. Ya go jwetsa hore mohlagihleng a re siang a ke ka ba le monyetla o no wa hore ba baisa. We are very grateful hore ebe re bile le nkgono go tlong ba rona. O go rutile dintho tse ngata tse bohlokwa haholo tse re ka nkang letshare lenana kaofela ha re ka tlametse ho di bua. Ke a leboha bontate le bomme. Dumelang bomme le bontate. Ka lebitso ke Lekwetse Mahao.
ha ile hantle mabitso a ka ha felletse ke le kwetse Tswepe Mahao. Lena la Tswepe ke lebitso leo ke le fuweng le ke nkgono. Mohla ena ha ne ke a mo kema ne ke tla thola nkgono a nkemetse franteng. Hang ha ke hlaya o na tla hoeletsa Tswepe lana. Jwale lena la Tswepe se ke re kentse le best certificating la hlaya. Ha ke tlo bua ditaba tse ngata ka ha baholwane ba ka sentse ba buile haholo ka nkgono. Ntho e ke ratang ho e tjho fela ke hore mokgotsi wa rona motswalle moratu ka nnete o kentse letsohadi kgodisong ya rona. Re bomme le bontate tsatsing lena ka lebaka la hao. Ha ona ntho sa re etsetseng yona. Thato ya hao e phethile lefatsheng. Jwalo ka ha o so buile nkgono khalatsa re jwetsa hore yena o kgathetse o kopa phomolo. Jwale ka o lokola Mokwena ya motle. Tsela tshweu nkgono wa rona o robale ka kgotso. O dumedise bontatemoholo Mphanya le ntatemoholo Batshiu le Rangwane Maparangwe pele mono. Ke a leboha. So bonne bontate o patele ntshwarele ke a tseba Sesotho se re mona ke nkua halle ka jeno ba ba botsanyane bitso la ka ke Kgotso Mahao ba nqosa ha se ngolo gonna ke motswadi o ngodisitse lwa bonyaneng go fihlela tsatsing la ho qetela ke bona bophelo matlong a Manqosa. Manqosa go ke ntse ke jwetsa bana be tsatsing lena ke re hona le tshomo e mokema monana ke tsheue ka yona bonyaneng go fihlela hona jwale ntse ke etsa ditemana ka kerekeng ka mane. Ebe potso e ke botswang ko re na ke ma motho a pele lefatsheng. Che ba sentse ba tsaya ba tseba hore na ka ba ka ela bang. Ausman Manqosa ho ya ka nna ke motho a pele lefatsheng. Che ha ke tsebe hore na ke eng e eletsa hore ke bone yena le yena motho a pele lefatsheng. Bana pelong ya ka Manqosa ne motho a pele. Manqosa na ha ke sa hopole ka mokgwa ngodisitseng ka teng. Tjena o bua nnete a ke a shapua ne ke donora. O na tla ndetsa hore o tla black sema ke nana ke na le di phrase tharo tsa ha ke sa shape ngwana ke tla mo donora ke tla o black sema ke tla o nyoka. O nyukile o siela. Ka and ha ke o fihlela tsatsing lena na ke bona hore motho ona a batla go ntwentsha bophelo hore na ke eng a batla hore ke tsamaye ka tsela e nepahetseng le bebele tla o buta hore tsela ha e bobebe. Manqosa na batla ho ntwentsha hore ho thata ka ntle ka mona batho tlameha ho tiye o be monna. She became a father to bana ba 34. Hai ba go thwe mona na lapeng ha bone ba le 34. Manqosa ibile motswadi ho bao le ba bonang ho bao a ba tswetseng le ba bangata ka ntle ka bona ke bua ka bo o se thomeng ke bua ka bo malome ko Manqosa ke le nyoloi ke a le bua ka hore ke kgonne hore le nna to ga utlwile go mo file setlotlolwana ke file Manqosa setlotlolwana bono ebile motswalla hae lerato leo Manqosa phile lona ke le bona a le ntsa moshanyane enwa kopa go bala ga Kgotso nganeso o le divi mono le teng ke kopa o tlatse ka moya wa hao ke kopa hohle mo le teng o skan le bana
o beleng ke a leboha batswadi. Re a leboha ditlolo ka matshediso ao a ho inyaka leqeba. Re a tshepa le fodile, nkgono a tseba ho phomola ka kgotso. Ha ke tlo le jwetsana ke mang ana tlwaetse ho mpitsa jwalo. A nsotla jwale ke sa tlotla ke iphetetsa ana tjena ke mo tshware le nna. Ona tlwaetse hore a qale mofu ntate Matete mala ditomana mo qale ka nna e o tla re a hweletse nna re le wena moshanyana towe tlo mona jwale ke sa mo tshwara le nna kgetlong lena. Ke kena baneng bana ba nkgono Mankosa, ngwana le mong a tla ba buelella, ngwana a tlo buelella bana ba nkgono Mankosa fetela kwano o tlo buelella bana beno. Ngwana wa nkgono Mankosa a tlo buelella bana beno fetela mona, ngwana wa nkgono o tlo buelella bana beno. Na ke Nkosa ke ngwana wa bobedi wa ntate Mphanya le mme Mankosa. Ho ratile Modimo le badimo hore ke qetelle ke se ke di hula nthaho ba hloho ya bana ba ntate Mphanya. Malisa ya bitswang Tsebo ka mokgwa a neng a itlhalosa ka teng. Ke bela ele hore ka nako e nngwe o ne a lebala hore dikgomo tsa sephephe tse 40 di la tsa tswatsa ya hapo, hobane o ne ana le ho ngolla ho ne ho nka dibopeo tse pedi. Ha a thabile kapo a kopa ke tla sheba na lengolo le beuwe ka mokgwa o jwang. Leo la dikopo le Thabo le ne le tla re morasi e phephe. Ha qeta mane a le phethele ka hore Mao Mankosa maha mohla a sa thabang mogadi ya Mankau, lengolo ha ke le bula le tla re Nkosa ngwanaka, ke a tseba leo le tlile ka dikomane. Qetelo mane o saena re tsebo le go thuti. Bo mele bontate motho enwa o ne a na le dibopeo tsa hae tse kgethehileng tseo ka tsona a re kgopileng re le bana ba hae. Ke tla lefa mehlala e seng mekae. Ka November ena e fetileng ya 2025 e ne la hantle fela ha ntate wa rona a ne a siile lefatshe lena. Jwale ba tsebang ba tla tseba hore ntate moholo a tswalang ntate o na tloha motseng mona ya ba o fuwa bokgina pere mane ha malomai boheng ba hae ha morena Ntaute, mme bontate ba hlahetse kwana le rona ba bang ka hlahetse teng. Empa
ka baka la lerato la bona la thuto nako eo nna le mogolwana wa ka re neng re qeta primary jale ya batla ba hore bana bana ba ka nna ba tswa ba lahlehelwa ke lerato la thuto gore re khutlele kwana ha bo ntata rona ba tsebe ba haufinyane di dikolo tse phame mme ya ba batla jale ha ntate a sa hlokahetse mogolwana wa ntate ka qenehelo o re homme ha ke tsebe na o tla sala o hodisa bana bana jwang o inotsi ba supileng kaofela ba bile ba sa le banyane gore o khutlele Thabatseka matlwane a ntse a le teng masimo a ntse a le teng aba mogadi ba le go thodi ore tjhe ntate ne re ntse qeto le molekane wa ka hore re tla mona molemong wa bona bana bana ka tsela e jwalo atjhe ke tla itlama ka senyepa go bona hore ke a ba hodisa ke tla nne ke o fa ditlaleho tsa hore na ba ntse ba hola jwang jale ya ba o wela ka matla a maholo temong yani eo ha le utlwa ditaba tsena ntatae a leng a mo ruta hore a tshware teu e le ngwana mosetsa e ne se bane ngwana tsiwa na hloka ke bona ka o ne a shebile mo mahlo a motho a phela a sa boneng hore ena ke rata hore e be monna a kena temong a lema ya ba sehwai a hlokomela leruo la diphoofolo tseo ntate a neng a mo sietse tsona ha morao sara sa rona ntlong e ka morao ho lona mono ntholeng le tjhesa a ba qalla mokgatlo ona wa Mokema Dairy Farmers Association malesa a kena dithupelo ya ba setsibi sa khomo ya lebese hono ha maena ka kotlo ana le tsebe phethahetseng ya khomo ya lebese ke letsetse mohlala ka October ena e ka tla mo feta ke fumana a tla ikile mona a hanne ka dikgamelo jale lebese le sabiteng batho ba Mokema mona le Maseru ba tseba hore ke rekisa lebese a ke fitla jale malsa ho etsalang ha o hana ka dikgamelo a ba shanyana bana ha ba utlwisisi ha ke ba jwetsa hore na lebese lena le tshwanetse hore le testwe nako le nako ho bona hore ha lena dikoko mahloko jale ka ha ba mamele banana hore ke mosadinyana ke hana ka dikgamelo tsena ke tsaka o ka nna re ka tsa ile mo batho ba ile ba hodisa Mokema Dairy Farmers Association ditabeng tsena tsa thuto tse waneng a tloa ka tshakwana a pota ka ntina ba sa ile ka ntina hore a kene sekolo le utlwile mo le paleng ya hae go ila ruta empa ho ba ba kene lenyalong le molekane wa hae ba ila ba dula Gauteng kwana Springs mo mogolwana ka hlaitseng hona teng ya ba taba eo e emisa taba ya hae ya ho ba tjhere fela jwale ya taba tjhere ka lapeng ka mo ha re ne re tswa sekolo re ne re badisa di-homework re badisa dibuka tsa Sesotho le tsa Sekgowa leswai le le haufinyane mo
o na o nyoka jwale ya ba ha ruti bana ba setjhaba ka ona o kenya sekolo ka tlung ka hae ka taba eo ya thuto ebile ntho e kgolo haholo he o ne a kganna a batla hore re rutehe empa ho feta mono o ne a tswatella le hore bana ba Basotho ba rutehe ka selemo se seng ke sentse ke sebetsa ka moo ka university haeba ha ke fose ke 1987 wila wa feta le hodu a tswana sebakeng sena ha le feta mono le tla hlokomela sekolo seo se sena le matlo a mangata ka nako eno ntlo e neng e le teng ka hare ho jarete eno ya sekolo ke eno ya majwe e le nngwe eo ho ileng hwa tshwarela kereke ho yona maobane ya ba lehodu o tswana le feta ka marulelo bana ba Basotho ba kenela ka lehaheng dipula tsa ba puputlela le meya ba le ka lehaheng ya ba wa mo lengolo lena ntate moruti maobane o itse e ne le motho a ikelo e ne le lane la mofuta wa dikopo hela moga sepepe phalla bana ba Basotho ke bana ba tlokotsi kila ka tama ka hohle mona ka qetella ke welane le mokgatlo o bitswang USCC o neng o tsamaiswa ke mme ya bitswang Disebo Makafi Khwadi moya wa hae o phomole ka kgotso ya ba mme eo o tlisa makhanata motseng mona ba tla iponahatsa ka mahlo a bona hore na bana ba Basotho ba fumana thuto ya bona maemong a jwang ha ba kgutlela ha bo bona ba kgwasa ba romela tjhelete e kalo ka maloti a 10,000 maloti ya ba re dula fatshe le a neng a tshwere kereke mona re rala hore na ebe o ka etsa eng ka 10,000 a rala ka ha ine bile le se ahi a re tjhelete ena e ka tseba hore e re fe samente ya ditene le marulelo e felle mono tsena tse ding re tla di etsa ka matsoho a rona tjhelete eno e ne kene mokotleng wa University Roma kwana jwale ebe ba tla isa le ona kgotsofala haholo ke taba e fela qetellong a qetella mo kenyetsa letswa o go ngwana yo aka ebe o tla hirwa ke mang ha e ka o challenge tshwengwe le engwe tse ya ba o kgetha hore eno a tshwanetse hore yo ba kgetheng a tla tsebe ho ikgira hobane jwale o tla tabana le bahiri ba hae kana ko eno ne ke dilemo di supileng ntate a le ka university ka mona ya ba o reka dibuka tsa molao tsa tala tranka lapeng mono by the time ke fitla university e ne le ka morao dilemo tse 10 jwale ntate o na boleletse e mong le mong wa lelapana kopana le yena a sile tao e thata hore ngwana enwa wa ka o tshwanetse ga o ithutela molao ka nako eo ke ya university ke ne ke se ke lebetse hore ke laetse hore o ithutela molao
kapo ke ikgethetse ho bua jale wa mpitse mogadi a le go thodio hana go bula etsa university mo ke mo bolelle abantu hula ka le tsang hulela trankenyana ya dibuka a fitla go ba shebe bukatse na bona ka ke tsona tse ka o thusa go ithutela ntho ba tlang go ithutela ke bolalwa hore BMW X3 ya dinomoro tsa 587 BD 2 kapo Z e kwetse tsela ho na le mokudi a hlokang hore a potlakisitswe ho bojatsi jale yaba o be honna o tla tseba hore na ntho sa se o ithutana ke a supile trankane tseng dibuka by the way dibuka tsena na go ke fitlang university man yale ke tlameha hore ke ithute molao all of them in a sale edition tse fetohile ke gere le ho ba ithuti ba ka I was oppressed who is a profession in English ka alliance ya malesa le molekane wa hae le tranka e tsetseng buka tse fitweng dinako but ha ke bela ele hobane ila ya nthusa hore ke be mosotho wa pele ba o fumana a doctor of law ke be mosotho wa pele a ba a professor in law me ke ka lebaka la molekane wa malesa le tranka e tsetseng buka tsa gale bo mere bo tate me enwa wa rona ile motho wa khalemelo e matla ke a o kitsetsa le swai le hona jwale la o ka fitla mono no ha hae le dintjale di kasi di le tseba go dutse le swai mo motho wa khalemelo le tataiso e matla ka mokgo khethehile ne ha re bela ile fele bana ba hae ke leboa ka mokgwa o khethehile baina bana ba ka le ba hatsa ba bo ha ba ka ba phoka merero ya ntate le mme ene ile motho eo ha wa tleile e ba ke thipa we rekileng ya pele o tlameha ho ya gabe gore na go sangwana kana taba tse o di sebele di se kapo lebele sebile o tlameha go feta dipotsong tseno yelo mo godise ha o mo godisitse ba gen sa hore a o lebohe isela o pasitse sekolong kwa o re hele he wa sebetsa ngwana ka khadi mala sa yale ngwana ka khadi ya o ke ma mesebetsing yaka me o ne a nyetswe ha ka khadi ya jale ntate ele motswala kana ndengwe le nngwe eo re atlea mo etsa bile kana kwe nngwe re etsa ka suthumetso le go khothubetsa ke ene ha ya tlehile e wa sebetsa ngwana wa ka khadi ha ke tibisa maikutlo ka taba ena e fumana hore dithutong tsa African epistemology di bua ka kgokahano le sebedisano mmoho dipakeng sa ba phelang le ba phelang ka ntane ho lebitla
ba Kriste ba ba bitsa guardian angels. Athe ba Basotho bona ba tla ba bitsa badimo. Ke ka hona mererong e meng le e meng e metle, Mosotho o tla batla tataiso ho badimo. Mme o ile a re ruta ho ba le kutlwisiso ena ka hore nako le nako a supe ho ngwana wa rakgadi ya hae. Mme ra amohela hore ha re bang ka dinako tsohle re tataiswa le ke ntate wa rona mane ma robetseng mabitleng wa re sireletsa le hore tshwara ka letsoho hore re etse nepahetse. Bomelwe ntate ke a qetela. Maaparangwe e ne le ngwana hae wa moshanyana wa ho fela, ebile e le thatohatsi. Ke ka 2015 ha Maapara a ishwa lefu la matsoho le sehloho. O ne a dutse front-eng mono a ntse a kuta manala, a ntse a tota le mme wa hae. Ha a fumana mohala jwalo ka ha e ne se le mokgwa a sebetsang ka ona, o reng he sutha ka pele sebakeng seo, dira ke tseo. E ba kena koloi e ba neng a tsamaya le bona. 15 minutes later Maapara was dead. A tloha ho mme wa hae. Dira tsa ka ho bana ba ka ba neng ba na le yena ka koloi. Ho boikgethelong ba lona hore na di lo bolella mai Mokema kapo di lo bolella mosadi ya hae Masego. Bophelo ba dilemo tsena tse 10 ke bo phedisitseng mme le high blood pressure ka lebaka la lefu la ngwana hae. Nako le nako o na re na ke tlabe ke shwe ke soka ke tseba hore na ngwana eo wa ka o na bolaelwa eng. Ke belaele hore a ka ba ila itsamaela kgajana, empa o ne a ntse a tiiseditse go bona hore toka ya shwa. Ho fihlela dilemo tse 10 di fetile a itsetsa hore o kgathetse, mme o tsamaya jwalo toka e ntse e soka e ajwa ka ngwana wa hae. Ha ke na le pelaelo ke tsena ditaba tsena tse tsamaisitseng mme Mankosa. Re tla sala re hlanaka mme makgwa a re the wheel of history will always bend towards justice. Re tla ifumana toka ka lefu la Maaparangwe, mme le moo mo a tla be a robetse teng e tla ba matshediso ho yena. Re a o leboha moradi ya Tholo hore ha o re koloti ke kampa ba ke rona ba o kolota. Izamaele o ye ho badimo ba hao o re mogase phephe a se re tlohele a ne a tswela pele jwale se le tshwarane ka matsoho hore pepa le hore tataisa bophelong bona bo botjha bo o kenang ho bona. Moradi ya hae ke enwa o batla hore a be a mabedi a mararo. Ke a le dumedisa bomme le bontate. Nna ke ntshapa se le utamahao ya motho
Ae amoso. Ke kgorula ka hara lelapa la ntate Mphanya Luta Mahao. Le Ntsijwe. Mankosa Amelia Tsibomalisalo Thodi Mahao. Bomme le bontate ke a tseba di-MC tsena tse kgethweng ke lelapa le very strict. But ntate Mahao, Minister, ke kopa tshwarelo. Ke se ke re molemong wa lelapa la ntate Mphanya. Tse ngata ntate Mahao o sa di buile. Ke kopa le ntumela ha ke a tshwailweng ho tlisa diteboho tsa lelapa. Empa ka hara lelapa la ntate Mphanya ke kopa ho ipha sefolo. Ke tjhojolo hobane leetong lena le nkgono Mankosa a le qadileng ka di-19 a le ka hara ntlo ya ka. Ho fihlela di-12 a le ka hara ntlo ya mme Mahao. Bomme le bontate ha re tsamaya re le bana ba ntate Edi fela leetong leno le boima. Ha ke no ba le monyetla kapa ha re no ba le monyetla hore ba neng ba le lehlakoreng la rona ho tloha sepetlele ho fihlela le hang go nna Nkosa a santse a fuwe home care. Ebe jwale re a leboha. Ke nka monyetla di-MC ke eme mona ka pela setjhaba tsena se sengata. Seo e sa keng ho tlo bolokwa mme wa wela. Se sa keng ho bolokwa nkgono a mokalo ka nkgono Mankosa. Bohle bomme le bontate le re tiisitse matla. Le entse hore re bone hore boemong bono ha re bang. In my life, ke ne ke utlwa ha o thwe motho o in coma. Ke sa bone, ke sa tsebe. But ke bone ka mme wa ka. 3 weeks yeno emme a na le half dead. A le half alive. We were not alone. Libile le rona. Sister Moteng, Dr. Mfubedu Moteng, karolo e le bapetseng ka hara lelapa la ntate Mphanya e a hlolla. Ha ke qetella ke re a o se Ntsijwe ga o leboha Mokwena. O re entse banna le basadi. O entse bana bana ba rona banna le basadi. Ba kgole ba batle. Ke a le leboha ditlolo tsa nkgono Mankosa. Karolo e le bapetseng bophelong ba nkgono Mankosa. Ho tsakella hore le bona hore bophelo ba ha bo ka kgutla. Ha ke tsebe na ke tla le leboha ka makgwele. Ya re Modimo a se a mo supile a mo nkile he. La boetse la ema ka maoto hore be boemo bo tjena. Ke a phatalatsa ho lona ba kgwele le bahale. Ho tloha ka ho ntate Nkosa ba nise le ena moholo ho fihlela ho nna. Bafokeng ke rona bana he se re bitswa di kgutsana kgudu. Lerato le nkgono Mankosa a le rutile lona. Ke kopa re tsweleng pele ka lona. Nna ke mosadi ne ke sa tsebe hore ke tla ba motho a pele wa bona mme wa ka ho go thotse. But hanka ba ka ba le nthwelo e ke nkila about 2 minutes ke hinana le nkgono Mankosa ke sa bone go guys. I couldn't believe. But he o phomotse mokgwele. Ha ke le kopang he ba di ba ntate Mphanya. Ha ke re se re le di khutsana khudu. Ke bane mokgatho o teng mona wa korokoro ntate. Re atla ka mangolo a tempueng ke mama Makgwama ha go di khutsana. Go kopa o tempele re tsebo ya social development grant re di emetse. Ka manta re atla re a lebo. Ka nnete re leboha ho inyaka leqeba. Ke a leboha ntate Matete motsamaisi wa tshebeletso ena. Ke itlhalosa hore ha ile hantle ke motho ha ka itulelang fatshe ha ba ke nagane le batho. Fela jwale ha motho a nkala
ke lokisa makotofa ke kena khabong ke ne ke sa tsebe ke le motho a tlo bua jwale ke la bua mane ho thwe ke tlo buella dingwetsi tsa Nkgono Mankosa jwale nenneng yaba ho so thwe ai mme Maqama bo sa buile ka se leng ka di jwale ke kopa ho buella dingwetsi jwalo ka ha ile ka laelwa sethathong ke kala ka ho itlhalosa hore na ke mamphanya wa ntate Maaparangkwe wa ntate Mphanya wa Ratsi bana ba se ke tlo bitsa fela ntate se tla bitsa ke ntate Mphanya ntate Maaparangkwe wa Ratsi wa Lebakai la Luta wa Mahao wa Sephephe ke na ngwetsi ya ho ketela ya Nkgono Mankosa ha alon data kwana bothabotheng Nkgono Mankosa isele mantsibuya jwale ha ke re ho tatuwe ba tatetse go ba tlo etsa mosebetsi wa bona mo ho ntso lokiswa hore ba fuwe ntho tse ba di fuwang kwana haeso magagwe ha hla itse Nkosa le ene tse papa mo ha ke a tsamaya nna ke etsa tjena ke a tsamaya ke batla ngwana heno ke tsamaya ka re jo nna ke tloloka jo tjhe empa ha se ke fihlile ha hae mona ke ana ntwetsitseng ha ona ngwetsi ya mokgwele e ngalang ha o tsietsa eno ha o tsietsa fela o re jwetse re tla re sebetsana le yena re tla mo bontsha mmala wa rona o ke wa tsamaya ho tla tsamaya yena jwale ke a mo sheba ke ha nka kile mona ke le sole le telele la taekwondo ebe ke tla mo etsa jwang Nkgono yena o tla mo etsa jwang hore o qetella o tsamaile yena ha o bona la ka o tshwanela o tsamaya nna empa ka nnete ka baka la boeletsi le tataiso boleleleng ba leeto la bophelo ke rona bana re ntse re le teng mme ho tsamaile ntate Maaparangkwe le ha ile ka tshobotsi motho o no sa ka wa e hopola ya ga hantse ke ya le bophelo ya ba hore o rate go siao le hlomphane le ratane le tsheetsana le bengatana eng a ga wa bana wena o entse ntho e tswang ke bagwele wa bona o tsetse ba shanyana fela a ga ba satla o palama molala ona o tlo ska ba ruta mosebetsi o tla ba ke le ya bona o fihlela o gasa ka mangwele o ntse wa sebeletsi a tshika imamela ka nnete hona tjena ha ke fihla ke ana bashanyana ba tla le ntlo ba bona na ho etsahala jwang ka nnete mo o nna moletsi ke hopola ke le motswetsi jwale ngwana alla a o semphotleng hore Maaparangkwe ngwana o kwa hao kapa kwa Mamphanya yena ke ngwana hao yena a hetla hele yena ona le maternity leave nna ke na yona Nkgono a emare ngwana walla a mo sheba ha sa belaela jwalo ka ene la o sempotleng a ema a thudisa ngwana o ne a nna molehe jwale e re nenneng se re qoqa ka taba tsa kereke hore na tumelo e tsamaya jwang re tshwanetse be re tumelong e feng hore tumelo ya mona ya sethathong ke tumelo ya kereke ena ya fora le tshwanetse le kene fora le ke mo sheba hanyane ke mo tshe ke re tshwanela ho bane ha ke tumelo ya mona kgweleng
ke re ha re qale mangolo a re o re mosadi o inehele ho monna wa hao o fumane ntate mphanya le kerekeng efe a ntjaba a go tshwara mona o tla ba motho ha ile hantle o fumane ntate mphanya ile mo Catholic ya wena o tsitsa fora ha re fihla rona o batla re ya fora ya e fedile nyewe ha sa re melletse ka hore re ye fora a nthuta hore mosadi o tshwanela a itsmatlele boemong bofe kapa bofe mme ile a re ha lefatshe le se le re fetwetse ntate maparanko e se le mutla dintjeng ka iphumana e se e le nna mosereletsi wa nkgono sa hore dintho tse ngata tsena tse ne di potipotileng ntate maparanko a se ka di tseba le ha ke mo beela tsona ne ke mo beela ka tsela e bobebe haholo hore fela a be leseding e le hore ha di utlwa di a le moyeng ka tsela e khopo bane tse ding di a le moya di tla go hlaba ka tsenene ho bue ntwe ka o di am fatsmon jwale e be le ho mo lokisetsa hore ha ho bua ka tsela e khopo eno a ba sa ntsa a tseba mme re ile ga ya jwalo le yena ke ntse ke mo bebufaletsa tse ding a ntsa iphumanela ebe se di fumana sa phamisitse di high blood jwale re sentse re qaekana jwalo nkgono Mankosa o kutse bolelele ba bophelo ba rona le yena fela bo mona ba o kula o ntse o tsamaya di high blood nna tjhe motho a tsore ke high blood ke nka ile ka go la bophelo empa morao tjena itse ha tla kula a re tsometsa ntho engwe re so e bone pele a kulela go robala ho ke lenyalo la kgwai mora wa ntate Qamako eo nna le ntate Maparanko re mohlahlamane ke kgethuwe hore ngwetsi ena ya rona e tla peswa ke nna ke a pesa mama tete ha ke nka le mao ke qetile a tshwabola kobo a tshwabola le mao a ngwana Mosotho a pesa kobo je ha go ba ya ba go je ke sang go wena ke a pesa ngwana no wana jwale ka nkana ntse ba thiba ho itswa mampa ho itswa ntse ke thiba fela motloeleng ka nete nkgono tsebo le magoetseng o nka moile ngwetsi ya pesitswe ke yena ha ya peswa ke nna jwale bokuding bona ba hae ka nete ne re ananela hore nkgono o kgathetse fela nna ke le motho thapelo ya ka ho tloa 2015 e sa le ntse le hore nkgono Mankosa ha o ka mpa a phela ne ke sa mo jwetsa hobane ne ke bona ka e nka mo bakela stress hore na ke lakatsa eng ka eng fela thapelo ya ka mehla ena ene le yona eno ha sa kula sa imetswe moimelo o mona o motho a hauhelwang hona ha se a ile le maedidi jwalo ke kena ka mono ka phaposing ke le mong hane sa qeta ho mo bebe ya matsoho jwalo ebe ke bua le yena o smalsa o ntse o nkutla nna sa gona sa re jwetsitse gore wa utlwa ha ke re nde ke buileng go fela ka mogho ke ne ke na le mabinabine a mangata ke ne ke batla hore o a phelele jalo o etsa bang ha ke ka go tla ga phoka je fela he Mokwena ka ha jwale ha se ke tlameha ho tloela hore ke shebe nna le bana beso le bana ba ka mosebetsi wa ka go ho tshetsa se o se kopang ho Modimo le nna go kopela sona fela wa tsiba hore nna ne ke kopela eng ka wena ha ke tsebe tjena ke lorile ka pakile ka bana tsitsinyeng empa hemene sa ulare ho fela ho etsa hetse jwalo me ke le ka khotsofala hore atjhe o tla e bona a se a le phomolong e se sena mahloko o tla tsba le ho tantsha ka baka lena ke re nkgono Mankosa a ko ithaballe he Mokwena
re tla sala le mosebetsi wa rona tjhe ho ntso pitipikwa ha monatinyana ka bana ka khotla e ka re ya loeloela go bala ka khotso. le bua me mamphanya ka matshidiso a mme re kopa ho bitsa motswalle wa nkgono Mankosa ha ke tsebe na ebe ke motswalle ya dilemong tse kae eno re mo bitsang hona tjena fela ke dumele hore o 94 re kopa atamele a tlo fana ka matshidiso mme a le mongwe wa bahaisane le yena a itlhophe. Kopa hore ha khutshwanyanenyana fela nke ke re lebitso la motswalle ke kuku ho thwe motswalle wa nnete ke motswalle wa hao ha o na le mathata ke motswalle wa hao ha o thabile ho no ho le jwalo ka nna le mme Mankosa qetellong ke keteletse ke sa tsebe hore na ke mo bitsa motswalle kapo ke mo bitsa mme ke hopola ka nako nngwe ha ho no ho le thata ke ya ho yena ke mo jwetsa hore a tsebe hore di nqhadile ka mona ka ha masabala jole ke tla mathoto ke a tsamaya mme Mankosa o la re ho nna ha hona mo ya o hodisa bana bana a re ho nna ke tlo o jwetsa hore mosadi ha se ntho e ngala mosadi ke ntho e hahang lelapa ha o ngadile lelapa le la ha o le tla hawa ke mang ka nnete ke ile ka utlwa mme Mankosa ya ba ke a tsamaya ka pelo e bohloko empa o la mpontsha hore e hlile o eme le nna hobane nako yohle o na lo nhlwela o na santsana ya tseba ho tsamaya hore na ke ntse ke le teng kapo ke boetse ha ke a mo mamela ke tsamaile ya ba ke re mme Mankosa ha o sana monka ya o itse ho nna mosadi ha se ntho e nga ba tla mpota mona bohle ke ba sebetsi ba sekolo se seholo sa setjhaba o boletse ntate hore ke mongodisi wa sekolo se seholo sa setjhaba meaning ka thaba aba sebetsi ba university ba tengwana ba ne ba kampota mona ke bona hale hore ke a tsamaisa lebitso la ka ke Diteboho Maqadika Lerothodi rona re mona le thathamong la tshebeletso ya ho feletsa nkgono Mankosa ho ba re sebetsa anywhere National University of Lesotho me sekolo seo se seholoholo ka hara naha ke moo ntate Nkosa ntate Hlwenya me mama hao le yena ntate Mahao yena ntseng a tsamaisa ba sebetsang teng ke ka hona re le mona me wa bonahala hore ke itse ntate Hlwenya e ntse e le nna motsamaisi ke a o kopa ntate Mankosa ona re o ske wa ba kopa empa ka jeno ke ka hara batho ke a o kopa bommel bontate hona ke bopaki bo feletseng ba seo re se tsebisitsweng ka nkgono Mankosa ke itse ke Diteboho Maqadika Lerothodi
ka lebaka leo o kgone Mankosa ke rakgadi wa rona bara le baradi ba lerothobi ngwaneso moruti le tsie ha bua mona o hlalositse ketane ya kamano e fasitsweng ke nkgono Mankosa e telele e dihuku dingata ke lakatsa ke bua ka bokgutshwane bo Melbourne date hore nkgono Mankosa ha phetse dilemo tsena tse robong le bone ona ba balang re lakatsa ho fihla dilemong tse 70 re a mo lebohela re bile re bona a phetse bophelo bo feletseng bo le ditholwana tsa tsona ditholwana tsa bona di bonahalang bana ba hae le ditloholo ba re hlaloseditse hore o na re o kgathetse mme haeba o laetsa tlhokomediso eo ke o bolela hore o na sa bona tsela ya hae o na sa itukisitse o na sa moetse hore jwale ke nako bana ke diipone tsa malapa a bo bona mme ha se ba bangata mona ho rona ba NUL ba neng ba tseba nkgono Mankosa ka kotloloho empa re mmone ka seiponeng re mmone ka diiponeng tsa bana ba hae re bone ditshobotsi tseo re di boleletsweng tsa hae matla boitelo mabello le kutlwelo bohloko ho bona bana ba hae ke badile tseo ke neng ke di ngotse mona pampisaneng e neng ke lokisitse hona le sebopego se seng seo re se bonang haholo ho mohlomong a le mong kapa ba babedi ba bararo jwale ke se bone le ngwetsing ya hae seo ne ke tswa fa ho sengola empa itse ha setolo sa hae le mora hae monga se bolela ka sengola mona e sena ka pene khubedu manganga ke ne ke ipotsa hore na manganga o e be ya tswa ho nkgono Mankosa kapa ba iqapetse hona seemeng ne ke a bona hore ba nyantse le tseleng mme rona ba rupedi dibopeo tsohle tsa motho re rate hore re di bone ka molemo wa tsona mme molemo wa mangangao re a bone tsamaisong ya university ha professor a le moo a le tsamaisong ka mekgahlelo e fapaneng boitelo le ho tiisetsa mosebetsing re di bone ho mme mama hao re di bone ho ntate Lehlwenyana re a di bona ho ntate Mahao e se le dini ka jeno lena ke ga le tsebe hore MC e mo se le the new dean of the Faculty of Education nkgono Mankosa re a tseba jwale hore e bile setshehetso se matla kgolong le ntlafalong ya bana ba hae le ditloholo jwalo ka ha ba re hlaloseditse tshwaetso ya nkgono Mankosa ya ho tshwara ka matla mesebetsing ya boiphediso le ho fana tseo re di boleletsweng tseo ba bang re di tsebang re a di bona ho bana ba hae mohlomong lona ba haufi le ditloholo re tla di bona le tsona boitelo ba nkgono Mankosa le mamello kerekeng ya hae ke bopaki ba botebo ba tumelo ya hae le bosebeletsi setjhabeng ba ha o le mmabana he ba sebeletsa batho bao o itetse jwalo
a itlama jwalo kerekeng ya hae ya Lexa boitlamo boo kajeno mopi a mo biletsang ho yena a ntse ya le ho bona re a le lebohela kereke ya bo rona ya Lexa a le lebohela bo mama Ntate Nkosa le bana benu lelapa la Mahao lelapa la Lerothodi malapa ohle a angweng ke ho feta ha Nkgono Mankosa re le kopela ho amohela ke kopa ke kenyeletse kereke ya hae le borena ha o utlwa mesebetsi le semelo sa mme Mankosa wa hlokomela hore morena le marena a neng a sebetsa ka yena ba lokela hore be bane ba le motlotlo ka yena re le kopela hore le fumane mokgwa wa ho ipha matla ka botle bohle bo le bo antseng bophelong ba Nkgono Mankosa me ha ke qetela bomme le bontate ke re rona ba NUL re re modimo a tlamelle maqeba a le fodise amen. Re leboha NUL ke kopa tshwarelo motsamaisi ha ke a lokela hore be ke phine jwalo ka ke rona fela ba teng mona re basebetsi ba NUL empa re tletse ka matla hore hara rona re na le mookamedi wa sekolo wa mehleng former vice chancellor Ndade Sithabi re bile re na le modulasetulo wa komiti ya tsamaiso council Ndade Matlosa ema ba o bone fela hore ke wena mohiri wa rona empa le nna a buang ke a leboha. Re leboha mme re leboha mme ne se ke kopile Elena IG hore e atamele mane ho parliamentary leaders o tsontse le bitso la Mahlompedi kgetho ga kuano re ke ena tla buelela ba bang kaofela BAP a ba ntse ba atamela jalo le bona ke kopa go bambe ba hlophe sebuisi le seng fela molemong wa nako ke a tseba ka nako tse ding ba ba re moetapele wa batjha wa mafumahadi ke kopa ka nnete ba bitse a le mong fela ke a leboha. Khotsombo me le bontate lebitso la ka ke Mathenjiwe Mashopha ke motse ya Khune Bothabothe ka hodima Thaba ntse ke tsamaya le basebetsi mmoho le rona le monga rona Ntate Tia Tjempa ke sa mmonena ka nna ba ileletse moraonyana hanyane re gona Elena Ijimona re na le Ntate Moruti wa rona Ntate Ngakane ke ena a tlatla a re buelella ke a leboha. Bomme le bontate ke kopa ho dumedisa ka lebitso la Morena Jesu re eme mona re le komponi ena Elena IG ena le fano Twinkie Holland ke nete ha re a fella ke ka ha mmase a boletse hore le monga rona ha a teng kwano re na le ba bangata ba dutseng moo ba bang ha ba kgona le ho tla kwana hlile komponi ena e re sebeletsang moo ngwana wa mofu e leng Ntate Kamako Mahao a sebetsang ho yona jale re eme mona re le basebetsi mo re tlolla moswang ka nnete re rata ho leboha haholo ba kgwele hore Kamako Mahao e se le e tshaba mane le naiji re na le thinotheng ke peace of mind gore re inshora dikoloi re inshora matlo le tsa maphelo nakong ya tlokotsi e ka yona ena ha e le teng
taba tse kang tsena o so o di lahlela fela o LNIG o ba le ntho thweng ke peace of mind le ha ntwe tshile ke tsa mohlala le ha koloi e bile le mathata taba tseno o so di lahlela insurance mane ebe o so o khatholwa ebe ke yona e seng e di sebetsa ka nnete ke batla ho tshore nkgono Mankosa ha se motho o re mo tsebang hakalokalo empa ka baka la ngwana wa hae leng Kamako ka nnete e bile ntlha e kgolo hobane ke motho a dutseng a ntse a re nako ena kaofela ke lokela ho bona mme Mankosa ho le ha ane a ntse a bua le rona o na le polelo neng a e bua hore ha ke se ke nka di fosholo kapa di kharafu ke di sa storong kwana ke lo ya kwana mokema ke lo bona nkgono kapa mme wa ka empa ke mona mme o se a reteletse pele ho bulele tlhokeho ka le hodimong ya ba se re go hlokahetse ka mantswe mang nkgono Mankosa o hlokahetse ka kwana ka le hodimong she was needed mme o se a se teng empa he tseno ba kgwele se le tla di bua hore na ha le mona ena e tšhabane itse ha se a ya pensioneng o tla ya bona nkgono kapa o tla dula le nkgono na le tla e sebetsa ka tsela efeng ke tsa lelapa tseno ka nte go na le insurance re bohloko tse ka ke tshwekete re tlolla moswang go lahlehelwa ha e mong kapa ha e mong a utlwe bohloko le rona kaofela re utlwe bohloko and injury to one is an injury to all le gona re tota re lla moswang re tshirisa bohle ba lelapa ke nnete go lahlehelwa ke nkgono kapa ke mme ha se ntho e monate empa e mong le e mong o na le nako ya hae ya ho iphola mona lefatsheng di buitse fitile mona hona le leng ya bua hore nkgono la ile a fua selalo aba na ha ka da fona selalo a selanga ka itsamela empa ka ba nako e ne e so fitli ha ka ba tsamakana nako eno empa nako ha e se e fitlile nako ha e se le teng ha o se ka ra sietsa mme re tla re nako e ne e se e fihlile e mong le mong o na le nako ya hae ha ke tetela ke rata go tshedisa lelapa lena la mahao e le bohle ha ke ba kgesi e le bohle ka Pesalemi e na 34 dimana ya 17 e bua mantswe yana ba lokileng ha ba hoa Jehova wa ba utlwa o ba imolla matswalong a bona kaofela ke rata hore ke re go lona ba kgwele le hlaetse ke tse bohloko e se ka le ha le hoeletsa le lla modimena wa luka wa tsa rona ga le batho o ka ka balla ho rona empa motho wa fetoa o bona sa shebile kwana wa le nna mathata ka a batla nkimela la go go tla umpolella go tsona ebe ke ka ke se ke sa utlwe empa tshepa modimo lelang ho modimo yena tla re ha se a utlwa a sa lelela ho yena o tla le ntsha mahlomoleng kapa mathateng ao le leng ho ona ke a leboha ka leboha ka matsediso go tswa ho LNIG mme se re kopile BAP hore e atamele bomme le bontate ke go ba tshwarelo ke moruti mokganui ya phomotseng wa AME ke morapedi dipolotiki mona ke rata dipolotiki le morapedi BAP mona le ntumella hore le je le bale temana e lengwe fela go mo profeta Jeremia mona 2:30 kgaolo ya bobedi ke tla bua go tsanyane fela temaneng eno no ho madifi ya ka e balang ha ka e bale hlebane ke le ntsa modimo la ipuela le ntsa la modimo la ipuela ona motho ka e balang ha o sena motho ka e balang e re ke ha banye fe mo profeta Jeremia o la a bona mona mantswe a reng awa sana motho a e balang na batho ba o na le motho a e tshwereng ntate mo godise mothanka wa eso e tshwereng 2:30 fela hobane setjhaba sa ka sentse dibe tse pedi
Ban tsubuhile. Nna ke leng sediba sa metsi a kwallang. Mme ba itshebetse, mme ba itshiketse mamena a ngamohileng a senang ho hloka metsi. Ke leboha taba e. Dipolotiki mona batho ba ba re dipolotiki ke mo leshano le yang teng, ke mo bo madimabe bo leng teng, ke mo boshodu bo leng teng, ke mo dipolao di leng teng, ke mo lehloyo le leng teng. Taba ke hore fela setjhaba sena se hlobohile Modimo. Ma-VIP le ntate Mahao ke ya mo Hlomphe puso bana wa ka wa mahama ba kgethwa ba setjhaba empa ka ho kgethwa mokgetho wa go mona Mofokeng go bone ka nnete ba hlomphi kaofela ke bone Ntate Masupa mogana wa ka ha ke mmona ntse ke bona kobone yana ha ina la qadile ka yona Mokwena ka nnete re buile re hlomphile ba yeso ke itse boholo bohle bo teng ka lebaka la nako empa ke hlomphe kereke ba nkgaola ke hlomphe ba ke mona le ba Kwena ba ile mbona batho ba amileng ka potolo mona tabeng tsena bo mme le bontate ke fuwe monyetla ke kgona ke bua metsotso e mmedi go bana ntla o tshedisa a ntla go phasa gore ne re le teng ebe ba fukile ba Kwena ba re bone gore bile teng mona o tla ba tshedisa ke bua le bitsong la boetapele bo paramenteng bo ka nnete Ntate Mahao kapa professor kapa Comrade Mahao ka moo a re diketswang ka teng ka di-title tsa tse ngata ge tlileng go tla mo tshedisa re tshedisa lelapa nna ke le motho she ke heso mona hape empa ke se ke sa tla bua hobane ke la tla mona ga le tshedisa mme ke dumela melaetsa ono wa rona di dira go fetisa go lelapa wa boga dipolitika holo ba boganyetsi ba ibileng teng lapeng mona bo mme le bontate go latlhegelwa ke motho ya mogolo ga kana go bohloko gobane bjale o tshetse tsebo e ngata ebile ke mmetseng e le gore library eno kapa archive eno e o thweng ke Ausi Manxosa le ditaba tsa yona kaofela ke ka gona ha tlameha go tsamaya go leng thata ka mo qenela ka ditaba tsena e nngwe e kgolo ke tlhonofatso motho a le mogolo sa tletse matlhonono baruti ba ka ha ba ka ba bui hangata ka taba ena batho ba seng ba le bo 90 e leng ba nang le mashome a itseng a pallo ba ka hodimo pallo ke tlhonofatso e tshabehang eo a isetse lelapa la le na le motse ona mo skema mme ka nnete ga le boela he bohle ba angweng ke motho ya mogolo ga ka empa ke ga ke diella dipolitiking o ile Ntate Nkosa o na le banganga mona ka nna ona futse bo sa dingwe nna ke tseba batho bana mamanonyane mogana wa ka mogana slo o na le Ntate AC Manyedi mona ntse ke bolela jena ga le mo le tswela ke re ha ke bona batho ba BP ba tsa ba tola ka mona Ntate Manyedi na re politics is madness of many for the benefit of the few ke le no ya le no ye hore bohlanya ba bangata ditso la gona ba bohlalenyana ka mantswe yana bana be se re ga tshedisa hle a o fela le rona VIP ka o fela batho ba meeting ka o fela le a tseba go mmana na bua mona go Comrade Mahao mona re tlo ha teng kwa go itseng kwana e le gore le nna ntse ke tshedisa le ha o le jalo re lebile batho mphi ba ka nnete moya wa mme wa gona ha o phomola ka kgotso mo gaunga Modimo ka nnete re le buile haholo re tlo tshedisa monga rona e leng Ntate Mahao bomme le bontate ha re bua ka Nkgono Manxosa re holona ma-VIP re lahlehetswe hobane Nkgono o tswaletse ka Kapa o re tswaletse moetapele Ntate Mahao ma-VIP a o rata ha hona mohla re tla o fetoela monga rona ke hopola e le di31 go letseditse ke re le kgaola selemo ha monate wa re Matjhabedi ha ho monate hobane re tlwaetse ho ya korokoro kwana mokema ebe re kgaola selemo le Nkgono empa hona bale re mmona a le sepetlele ka nnete Nkgono o sebeditse
ke mametse ditlolo tsa hae ha di le mona hore nkgono e ne le motho wa bohlokwa empa ke ha re tshediseheng bana ba mahao ha re tshediseheng ma BAP hobane re na le senatla moetapele ha ba etapele ha ya tshwanang le wena ha ke kena hanyane ke re Genesis chapter 24 temana ya bo 26 e re le sekela ntiisa Jehova o lokisitse tsela yaka Jehova o lokisitse tsela yaka ntokolleng ke boele ho mongaka ha re le kolleng khone mama hao a tsamaye ka khotso a re wa balle hobane motho ana sa le mokana ka ena hangata re mo bitsa moloi e ba mohlowa wa motse mona re se re bona ile nkgono a loyang ene re a le bala hore batswadi ha ba hola ba khutlela bongwaneng ga le boa batswadi ba rona ke a tseba ho thwe setlhaqe sa hole se tshikwa mohla la tsholo ke a ipiletsa hle ba etapele ba rona ba teng kwana kana mafumadi ya BAP re kopa ka nnete molaetsa ona rona le ke le ho fitise o di mo mane parlamenteng he basadi ba bolawa le bana ba maseya letsatsi ha re tswa ke mosadi ya bolauweng ke ngwana ya retluweng ke ngwana ya nyametseng re a le kopa ke le tise molao ono no makgotle manene o ko o tie e re motho a tlanne ho etsa diketso tse balo a ke a utlwa ke letswalo ha re tlo ba le baratua e le hore se ka senya nako le ke re ke khabane re a le boa bo mme le bontate ba khwele ba batle tshidisehang ma BAP ya re go lona re a le tshidisehang ke a lebo No,
Asombe baka e re ke potlakeleng mo ntlo e tshang teng a e ba le nkutlwile ke itse ke mogwele basomi kapo batho ba ratang go senya ba re ha ba bua mona ke utlwe ba re party ena hao mahao ke moetapele wa party e o tla tswe ke mogwele ba tshwa Asombe motho e ba ngwa tseba mona ha e party ena e ka ba ya ba khwela ha ona party e ka ba e thiba ba khwela ba bangata ba tletse le Lesotho lena fela ha se party ya makhwelena ke party ya Basotho ama VIP nna ba Asombe ke tile o ntate mahao mona ka party ena hobane
ke dumela hore ntho a e buang ke dumellana le yona mme ha a bui mapetjo ha re tjena ngwaneno wa Mankosa o bua ditaba ka mokgodi le ngate le utlwile hore na o tswa kae le utlwile hore na mme wa hae ine le motho wa sebopeo se feng mokwena eno ka mo leboha ka mokgwa o kgethehile mme rona ba tsebang mofuta ona wa batho wa ba kwena moo ba nyetsweng teng ga tseba hobane bo mmagona ine le ba kwe bana ba tshwana le yena tjena hantle ha bona ha banna ba bona ba sa ba le siyo ine le bona ba nka ntaola ka mokgwa o kgethehileng fetse kana go nga ka qota le mongaka moetapele ge ga bana ba ba kgwele mo ba nyetsweng hona teng ha ba fihla bona ba bona la banka taolo mme kana go ngwe re tetelle re nahana hobane ka baka la botonanyana o tsebe ntse re nahana hore matla ke a hweleng mona athe matla ana a kopa ke a ba hweleng mona le a ba kwe jwale re tetelle re bona bana ba rona kapa dikgaitsedi tsa rona mo di nyetsweng di nka taolo ka mokgwa o tshosa le tle ke le shebe ntwe ke taba bohlokwa jwale ba hlomphei ho hongwe ke batlang ho bua a ke re ntate Mahao go latela kgodiso le mo a tswang hona teng moo a utluileng hona teng ntate Mahao le tsebe ke a le buetsa ka sheno lona ma VIP ha nke be ke le bolelle taba ena ke le bolella phupung ena ya Mankosa ke bua setjhaba se mabedi le mo tsebe ke motho wa bonolo bo tshabeya fela le mo tsebe hore ke motho wa highly principled ha le dumellane ka taba e itseng le mokgweleng o tsebe ha o etswa tlase a sa tsotelle hore na o ngwanabo wa amana le yena o na bontshe a o rata go sama hao a ke ba dumellana le ha a re puso ya molao o tsebe o bolela ntino a buang ka yena ha a bui ho ha se le petjo ha re puso e hlwekileng wa ha o bua ntino a buang ka yena ke maano a rona a ma VIP ke a tseba hore politiki mona batho ba rata ho bina maano ha ba tsebe hore ba dumele maano eo e nngwe ke re ntshwarelo ne ke batla eno le tsebe ma VIP ha o ka hwa etsahala hore ntate Mahao a buse naha ena a ba hona le mashodunyana ka hara bona ka mona a hlahleke hobane ke ba dimellana le ntwe tshele tsebe ha se motho ntwe eno le utlwile mme wa hae ona e phela mme mokgwa ono wa bophelo ke mokgwa o re dumelang ho ona re le ba se phephe ha a re tshebetsong ha wa tlameha ho nothuso weso ho tebediso batho ba bang o tsebe maha o bua ka taba ena o bua nnete nna ba hlomphei ho tata o bua batho ba Elena Izimo ka khola ba makala ka bana ntsa ba ngutwa dia le moyeng mona hore
se ke le ga dipolotiki ke sebeditse le bona dilemo ba bang ba fihlile mono se ke le siyo ke la ka sebeletsa company eno dilemo moruti eno ana bua mona ena ka nnete ke tluile a sa le teng ha ba ka ba tseba ke wela botjhabela kapa bophiri ha ba ka ba utlwa ke bua ka politiki mme re dumela hore o sebeletsi bo tlamehile go bo be jwalo ha o le tshebeletsong ya setjhaba gobane o sebeletsa batho ka mafapha ha fapaneng o tlamehile bo mme le bontate o tsitse saleng gobane ha o ka bontsha mebala ya dipolotiki ko bontsha hore ebile ka nnete o se haishana ha o sebetse ha o batle hore bemba ha o batla ba o shebe ka magabane ya bosebeletsi o batla ba o shebe ka mebala ya politiki ntho e ke e bone ba hlomphehi e ke e bone ba rutei ba re qhekela ha ke tsebe ona hobaneng fela ke batla hore na le hlokometse kapo le hlokomele ka National University ka mane ke hona fela mo batho ba sebetsang ka mono ba kena dipolotiki ka bolokoloi mme ba tla o bolella hore ke tokelo ya mantlha eo ba nang le yona mme registrar e hlile o tshuwa jwang ona a re dumele gore mesebetsing e meng ho tlamehile ho ba jwalo ebile ntse ke re banna taba eno e felle hona ka university ka mono hobane ha e ka tla mesebetsing e meng mona e ka ba dillo le ditsikitlana tsa mono bomme le bontate nako e ile ke kopa hore ke se ka ala leleme phate taba tsa bohlokwa se di bue ke re fela ho ditlolo tsa nkgono Mankosa le lehlono nkgono Mankosa o phetse dilemo tsena banna ne ke sa tsebe le hore le holetse mokema fela go utlwile ka shedi gobane ke bone bana ba rona re phela le bona maseru kwa ba dula teng le ha bo bona re nka ha re ba tlisa ha e mona e ka pito ba sotla ma VIP se le bone he na moetapele wa lona o tla bana jwang le lona ho jallanka o no mohlala ke a leboha ba hlomphehi wena motsamaisi o ntshwarele fela ba ngutile ke itse go etsa o faru hobane ke na le tokelo eno moya wa Mankosa le moya wa badumedi bohle ba faletseng o phomole ka khotso una ngwa modimo I do, Tempest.